ดูดิโคตรเนี้ยบค่อยๆเคลียร์ครับค่อยๆไปค้างไม่เอาค้างเลงไว้ค้างมีมีดอย่างนี้มีมีดขอยตัวมันยืนแน่ได้ตัวนี้มันยืนแน่ฮาเว่นสปิดโลตัสเหรอคิดว่าใน2-1 TL ว่ะว่าให้ TL ก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไม่เคยดูเอาไปก่อน TL น่าจะน่ากลัวเพราะเขาแฮชแท็ก1มาเลยท่าทางจะเดือดไปแล้วเซฟเปิดไป1แล้วเข้ามาแบบได้พรีกจริงๆว่ะไม่มีของเลยเหรอเยี่ยกะเล่นทีเผลอแบบได้พรีกของจริงโอ้ยดีครับว้าวให้ผมสบายครับแม่งได้จริงว่ะแล้วจะได้พรีกอีกรอบนึงนั่นอุ้ยเอาไปซีนะคาราวานเข้าซีได้หลอมอยู่5-4ไม่ถือว่าไม่น่าเกลียดไฟหาตามหากันให้ควักหาไฟไม่เจอไอ้ไฟโคตรแสบไฟแสบจริงครับI think now with the player down, you usually are looking to make some level of an aggressive play. They have that fault line recon dart back online. It's what this composition สกีมไปอยู่อีกทีมนึงครับไม่ใช่ลิควิด Smog is holding his own stun here. First sign of util that gets used. We're going to let this one rip. What's he waiting for? Stun, flash, there it is. Let's loose his own. สตันสวนได้ดียังไงเวลาบีบยิงโอ้ยใจเย็น2Came out with a fantastic game plan there, but Team Liquid were really quite slow to adjust to all of that. โดนแล้วมึง very convinced that EDG were going to go. เหี้ย EDG ว่ะ To be honest, EDG a lot of the time do like to play that kind of style. Cut noise, go for a repop into a site. โอ้โห Liquid there with Rega and the เหี้ย helmet. คนที่ถนัด The wrong call. คนที่ถนัดขวาพอไปเห็นมือซ้ายแล้วมันขัดว่ะเอ้ยค้างเป็นไรค้างร้องไห้แล้วดีใจดีใจจัด Marshall into this round, but keeps 1,200 in the bank for him to buy up an op later on. That's exactly what that indicates. Deep smoke into lobby. เหี้ยค้างว่ะ To the start of this, no one on the EDG willing to ไอเซฟนี่โหดเหรอ overstep themselves. เดี๋ยวแม่งเจอคังไปโดนสวย nobody ขอละเอียดของงานเนี้ยเจอ1รอดไปนะมึงสตันใจเย็นค่อยๆสวยดีอย่างนี้น้องอย่า EDG มาจัดดูดิโคตรเนี้ยบค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ครับค่อยๆไปค้างไม่เอาค้างเลงไว้ค้างมีมีดอย่างนี้มีมีดขอยตัวมันยืนแน่ได้ตัวนี้มันยืนแน่ดูดิเยี่ยมองหน้าไปก่อน Two away from the knives as well. Yeah, I mean all of this helps their flow massively. And I'm wondering if at some point here Team Liquid try to up the pace. We sort of go for the lobby pressure this round. But you see how far back the drone is being used. น้องชายพี่เอง I think that's because they're anticipating Safe and Soulcast being pushed up like that over towards A lobby. เอ้ยไอ้นี่บัฟบัวโล้นเหรอ Going to get flushed out in those kind of situations. All right, good start and a slow tempo to begin. Deep cam to mid. He's going to be watching for any exploration. Doesn't actually catch the close corner. If anybody from Liquid did push out of double doors, but we can see on our screen. การใส่หน้านี่อาจจะทำให้ไม่เหม่อมะ Soulcast has used both of his flashes for Safe to get information. Safe is fairly confident. ตลอดเวลาไม่เผลอ Another little check. ไม่เผลอเหม่อ Cage goes up. He's in a bit of a difficult spot. This is again where nobody's been using his drone previously.
See what the user looks like now. Doesn't have anybody else to play with him though, and here we go. Smoggy. เช็คไหมอุ้ยเช็ค Check, shoulder check. There it is. Kill found. Cannot get เช็ค out แล้ว of ครับ there. แต่เขาให้เร็วเหลือเกิน Himself into a bit of a hole. แต่ไม่เป็นไรเทรดคืนดี Look, EDG not accelerating. วิแล้วโยก Not เอ้า over-rotating either. ยิงเข้าทางนะอุ้ยอินเกมลีดเดอร์ว่ะ EDG are just backing up. อินเกมลีดเดอร์ว่ะ Look at the lurk from แต่มี Shichu. ป้อมนะมีป้อม Quite จิ reminiscent โช of the pistol round ได้ยิน here, เสียง no? ป้อมหรือเปล่าก๊อกก๊อกอะก๊อกก๊อกอะ As well, if you wanted to block off that sightline angle from where the turret is, but เอ้านกเช็คไม่เจอโหลเทรดแล้วครับ นกเช็คไม่เจอยังไงยังไง You see Redgar sprinting his แล้ way วควัน over ขึ้น the อย่างนี้ sea. รู้แล้ว What's ครับ the time รู้ it แล้ว look like? Looks like EDG are going to be able to get in. 20 seconds. I mean, yeah, they do get themselves into the site. What's the attempt and what's the call from Liquid? Players are only just starting to get into position. Do they want to try and flood in? Plants down. เฮียดูดิโคตรนักเลง Kang. แข็ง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  That one down. It's a flash play. Lovely angle on that one. Doesn't actually det it though. Just forces a couple of these Ui. lines and the angles here. Soulcast with the rifle resetting. Chichu though cleaned up and NT traded. เฮ้ยไอ้เฮียนี่เก่งจังอะ Player advantage ไอ้เฮียเดินมาปาดสอง to the site easily enough. And Solcast there, the player on your screen. He's a big difference maker in that situation. Swings back sight with the Vandal, manages to pick up 2. Though of course, Team Liquid had the better ครั้ง weapon. เล่นแกคู่แมปบายครับแมป Serious บาย economical damage. อุ้ย Wow. เฮีย He knew that Safe was there, and I'm sure they would have continued to chase, but the fact he doesn't even manage to get out with a เอาโคม dash. แมสโซแคสอุ้ยอุ้ย The energy ปีศาจลิงปีศาจลิง It's a ปีศาจลิงเข้าสิง for Liquid. ปีศาจลิงเข้าสิงจำปี So, maintaining. เอาหมาเหรอ At least with that gun advantage. EDG not running away with a bonus Yeah. round here, but this is a heavy A play from EDG. Real disrespectful. They've been playing this so slow off the rip now, but this time just taking all that space on A long. Safe is playing another kind of one-and-done spot, though. He's relying on his dash and maybe a trailblazer to bail him out in these kind of spots. Does have Soulcast with him, but it's being held. คอนโทรลแมปว่ะ It's from nobody now. It's going to be clear and close. That means อุ้ย that's เช็คทุกมุม activated. ว่ะ Stun and attempt เฮีย to play. No, just วันนี้ getting out of EDG there. มาเนี้ยบจัดเช็คหมด ไม่ว่าซ้ายไม่ว่าขวา Trying to buy a bit of that space, but we're down to มุม the เงย mid-card. มุมช้อน This looks way more committed, though, from EDG. They don't have any lurks on the other side of the map. อุ้ยอย่างเงี้ยเป็นไงเป็นไงดูความเร็วดูความเร็วครับ Into the corner, listening for footsteps just in case they ask ดูความ them. เร็วของคังๆแล้วก่อน Move. Here's the dog being used ไม่มี now. เหม่อไม่มีเหม่อ Clear, and Soulcast also has ปึ๊บ seekers, but เซต here we อัพ go. เข้ามาจังหวะนี้ยังไงคังแดชชึบ Paranoia, flash and a dash is หล actually บแฟด quite excellent inside the smoke. ไม่มีควัน He's still safe, but they haven't cleared ควัน short. There we go. ไม่ต้อง Soulcast is หมด finished, but still players เรียบร้อย maintain สวย grasp. Defensive play, just crossfire. Yampy really just turning up here. 30 seconds left. สวยจริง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  Last one standing. หายแบบ Players to try and hustle his way through. Safe, really putting a stop to it. Another big performance from those 2 old guard Liquid players. ไม่มันถนัดไอ้นี่ฮะถนัดWow. Gorgeous spray transfer onto Kankan there. And dealing with Jumpy, Smoggy too. yeah. Kankan, I think, just staying inside his armor for a little too long there, not confident in the เฮีย utility. จัมปี้มันโหด But จั he งวะ did also get counter flash, again, by Yampy. Those 2, Yampy and Soulcast, the only members of the roster that were part of the Team Liquid that eliminated ไอ้เหี้ย EDG สเปน from เซอร์ champs ไอ้เหี้ย last ส time เปน they เซอร์ played. นี่มั่วนะ So, in some sense, a Mua nè, revenge mua match, nè. but I don't think that'll really be what's on Edward Gaming's mind here. It's Yeah. just about how far you can go in the tournament. And ซูเปอร์ทอมเหรอวันนี้เป็นซูเปอร์ทอมเหรอ Achieving that first win, making the top 8. Those were the goals that they set themselves out. วันนี้ซูเปอร์ทอมเหรอพวกมึงเลยแบบว่าปลดปล่อย Point now, how far can they go? Ardong was talking about, the potential of revenge against Liquid after being eliminated. เดี๋ยวแม่งให้ไปอยู่กับซูเปอร์ทอมนะไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน Shock darts close, not breaking that alarm bot. Here's the dash though, over the top. Round the side. อุ้ย There's the right มาดิ so, ทาง Yankee มาจัด forwards, hands a rifle over. they look very prepared for the areas that Team Liquid are going to be fighting. This time though, shutting down a bit of a garage pivot. Players trying to work their way through. Kankan calls the back and definitely aware of it. And that's tried to ไปสั่ง again, ขี้ adjust มูก that ไหม from บูม backwards and อุ้ย forwards. And, wow, while ครับ Redgar was ผม smoking. เป็นภูมิแพ้ครับพี่ He's not wasting any time. Vacuums up the back of the site, and now he is a nuisance. Look at this guy, all the way towards the back. Oi! Oh, the team flash. สัตว์เย็ดแม่ใครแม่งแฟดคางกูวะ He's alone here. Has the dash, the updraft, the shorty. อุ้ยเอาเรื่องจัด Finds เซ the ฟ kill. Can he get the 4? But shut down. Nobody pushed up to help it out. But Safe almost salvaging it.
Okay, a very slow beginning. แต่คังพี่ว่าจังหวะนี้คังน่าจะผิดนะพี่ว่าฝั่งเขาคอแล้วแหละว่าจะแฟดคอนเฟิร์มเลย both Jet players making the play for their team. คังเอาให้ Kankan gets into the backside there. Yampi's got no chance of winning that. Absolutely none. They just predicted his position perfectly. คังปาดผิดจังหวะอุ้ยคังเล่นเร็วอ่ะ Onto Redgar and catch him in that timing. Beautiful. And this เหี้ย really เซ gave ฟ Safe a chance เอาเรื่องเว้ย of winning the round in return. That's a thrifty that will massively help EDG. เซฟเอาเรื่องเว้ย Now operator online คิดเร็วทำเร็วนะ Operator online for Safe is already making the peek through double doors inside the cage. เฮ้ยอะไรทำอะไร Lobbed at him. เอ้าแล้วโอเปอเรเตอร์ก็บอกนี้เดี๋ยวถึงคังเมื่อไหร่เลยมึงยุ่งแน่ For sure. It gives you that audio cue on when someone's actually ซื้อ pushing. มาสุ่ม4สุ่ม8นะ So everybody on EDG ready to punish that. And Safe decides to back up without even firing a shot. Here's that same kind of drone being used. I wonder if Liquid try and find timings to push up after they hear this one. I mean, there's a stun being held right now. Yampi decides not to use it. It's been quite an interesting. ที่แม่งเล่นดีเหมือนกันเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าเล่นแบบ aggressive เขาบอกว่าเขาต้องปรับอยู่ในนี้เขาต้องปรับตัวครับจะเล่นแบบอยู่ในจีนอย่างเดียวไม่ได้เอาเรื่องคอนโทรลแมปดูดิชอบนะคอนโทรลแมปแบบเนี้ย Safe's not Smoggy's watching flashes, isn't it? That's going to have to push him off this angle. Except he's not even there. He's not even on the long angle. อุ้ยโอ้โห Right up close. แล้วแม่งเอาใครไม่เอาคังไปอ่ะ Almost getting the collateral. Here's the blade storms. Hop over the top. Safe. Let's try and make quick work of this. Shunt this before they can even get into the site. เซฟไหม Corralled. Up. 12 seconds remaining. อุ้ยมีอันติไปวางบีเอาแล้ว Onto B of all places. How long? Aftershock in his face. 6 seconds left. He has the spike. Needs to plant it just in time, but it can be denied. A peek. An attempt to try and again play for it. โอ้ยากไปว่ะ All over the place. Just ยากไป absolute anarchy. ยากไปครับ The attempt ยาก to ไป try and adjust and pivot. เอาเฮ้ยแนทเอานี่มึงอยู่นี่เหรอ Finding their opportunities to hold on here. They're not getting baited too heavily into EDG's very ยังไม่เห็นชื่อมันเลยวะ so happy just to hold themselves and rely ไม่เห็นชื่อมันเลยเนี่ยกูยังไม่เห็นไอ้แนทเลยเนี่ย is good and then Yampi immediately coming in and being able to deliver that rolling thunder stops anybody กล้องแม่งไม่จับพี่แนทกูเลย The 1-2 punches have actually worked quite nicely. Now we've got EDG taking a bit of a time out here as the score is 3-3. It's definitely been a lot of map working. You know, one of the key things that you're noticing from EDG ที่แข่งอยู่แพทเก่าครับถ้าแพทใหม่กระสุนน้อยอันนี้แพทเก่ามันกระสุนเลยแบบเยอะกว่าแพทใหม่นิดนึง But it also means that he doesn't commit into sights with them as วันนี้มี heavily. 2 คู่จ้า Give credit to Team Liquid. I mean, most teams when they're planning around a lot of the defensive protocols on Haven, they will want to try and get an operator in their Jet's hands as soon as possible. It's pretty standard, but with the amount that Edward Gaming is slowing it down, contacting, trying to get away with things. แนทหลอกเด็กไหมเหรอคนละตำแหน่งกันเลย Absolutely. And, you know, changing the pace can be a major tool. It doesn't mean that playing slow or playing fast is better in Valorant, but mixing those two is really important to throw defensive teams off their game. อันนี้ใครขอพอสเนี่ยอุ้ยคังหยิบแล้วเฮียคังหยิบแล้วครับอุ้ยฮีโร่บายได้ฮีโร่บอกโตจังอะ This is nobody has purchased this. เฮียไม่เอากระบอกเล็กเลยเหรอไม่เอาบอกโตเลย Somebody must have. Well, okay. All right. Well, baited me with that one. Absolutely. ปกติจะเห็นแบบเวนดอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปซื้อเต็มราวหน้า What you wanted me to go with that? I'm not doing Yeah. it. I'm not stooping to your lows. แล้วมึงดูตังค์ไอ้โนบอดี้ดิกูรู้แล้วใครซื้อให้มันน่าจะเป็นที่โนบอดี้แหละกูดูใช่เลย0 Maybe Team Liquid are going to be expecting the tempo to be increased off the back of a thrifty. Actually, Kankan's just going to แม่ง be ปล้นหมดตัวเฮ้ย Op is really โอ้โหถ้าได้ละคุ้มเลย First shot doesn't land. แม่ That was an important one because now Team Liquid are going to be aware that they've made this purchase. This deep push from Safe, all the information he's going to be gathering for his team. This is one of the first times since the second round where they've gone for a reactive push อุ้ยมันแฟด to try and catch EDG. ชิบหายแล้วคังสวยแล้ว Off Redgar's contact. Kankan has a dash, it's not active though, and yep, some sort of timing. I mean, they take the pop flash, but
I think Solkas just blinded himself. โอ้ยค้างเอ้ย Switch, nobody. He lands his shot. Chev straight to the head. What an absolute mess. ดี from นะ Team nobody Liquid ช่วย there. มึงไว้ The drone as well to clear this one forward. Solkas is kind of trapped into the corner. Rolling. อุ้ยลอย But well, Solkas is stunned up yet still stunned. Lands it. Shot still there over the top, trying to offset as well the crosshair placement. Howdong has really just I mean, forced this one. but also what an incredible recovery from Solkas after a bit of a whiff flash. เอาแล้วค้างไปแล้วเฮ้ยหลังมาเร็วจัง Answers low, เพื่อน though. ระวังหลัง Safe หน่อย is the player on the flank right now. สวยอย่างนั้นแหละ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 เอียงหน่อยเอียงนิดนึง The moment. เอียงนิดนึง Close to อู้ the left. ย Didn't catch it, but no แต่ kills. รู้แล้วครับ from รู้ either แล้ว way. ครับ He's still got the dash. Goes for it. Lands that shot. And there's a couple more waiting for him. Smoke at the feet. How does he want to try and get into it? Smoke drop down. Half onto the defuse. That's already in, but he's on 20 health. All four. เฮ้ยอะไร Over the top of อะไร the เซฟ shot. อะไรก่อน Not the weapon of choice. มันไกลปุยมุ้ย Too many options at his disposal. มันไกลปุยมุ้ยหือ To shut that one down, and we're looking at 4 to 3. เรียบร้อยฮีโร่บายของคัง And ว่ะ it's been back and forth in the most bizarre way possible, Brent. EDG won the pistol and the Oi! follow-up, and then 2 เฮีย thrifty. นี่คมจังอะ These rounds are really bizarre. One enemy I mean, the remaining. first thrifty, I feel like Kankan went crazy with it. And this time, it's a Team Liquid mistake down short to offer them that opportunity. อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นเฮ้ยทำหน้าให้มันสู้หน่อยดิใครว่าเมื่อกี้แม่งหน้ามันไม่ค่อย You สู้เลย offer เว้ย them an in, they're going to take it. And now it's an op-v-op battle, though not going to start the round with that. Safe takes the standard line down A long as Kankan goes and watches towards Garage to start with. And then เอามาดิมาดิเอาดิเอาดิมาดิ more pushed up than standard. Yeah. ได้เสียอย่างนี้ได้เสีย Aggressive. ได้เสียแน่เฮ้ย That guy. เถอะเอ้ย Well, there's a lot of people doubting this Team Liquid squad. อุ้ยอุ้ยกูว่าคังเสียวะ Excuses. Spots the barrel, Oh. sees the shoulder, takes the shot, dash into the wall. ไม่ควานที่ซัวไง Backs away, but Smoke, yeah, not dissipating. Give the clean Ui. angle. Wants to Ui, reaggress Madi. onto this. มาดิ What a play by This Safe. is insane. I mean, he's just got back onto this angle perfectly. เย้ giving his ย team มันไม่เจอกันสักทีวะ maximum information. Not that close though. Exploration into mid. It's the alarm bot dealt with. Nobody trying to hold this ground as well. And now he's worked himself into this lurking position. A cage The lurking Sova. all over the place. Yeah, I mean, this is just adding so many different เอ้าโซว่า reasons to the mix. ไปต่อเลยโซว่า Team Liquid reeling, but player disadvantage now. A tap onto the plan. Howdon just trying to bait the utility. Now actually choosing to stick it. And they've got themselves into that B post plant situation. A smoke. I love this. วิ Nobody โซว่า just มี knows ของ Howdon อื้อ comes เลย back. เพื่อน Howdon gives him a อู้ even further. ของมึงเยอะมาก โอ้เรียบร้อยโซว่ากู Can't play for this. He's gonna try and Ui. take the fight well. Wiggles himself into that angle, jumping down, trying to double up. That's covering it. So the lockdown was destroyed. เย้ยขังไปแล้ว Play out close here. It's down to Chichu. Doesn't have that angle on there, but he's not watching for the bottom of mid. That's Redgar spraying down. Damage done, but not เนี่ย enough โซ to ว่า claim มี the ของ two. เต็มตัวเลยสัตว์ And พว so, กดัน Josh, ไป I gotta say, one of the most bizarre maps I feel like I've casted. I can't really get a feel for the flow of this because it's just all over the place. Yeah, it's because EDG are playing so slowly and then using lurk timings in ไม่ bizarre เดี๋ยว ways. ตอน I mean, กัน that's มัน one มา of the ไอ้เหี้ย things that's มันต้อง actually เดิน good เข้าไป about หา EDG. มัน One of the ลำบาก reasons เว้ย why I think they've got พี่เข้าใจนะ chances to win สไนเปอร์ against มันเล่นยาก opponents that โอ้โห they just ดู play ไอ้ the ที่ game นี่มัน very กระโดดพลิกกันอย่างนั้น compared to, what a lot of the regions are expecting. But you gotta say, the player that's actually winning this for Team Liquid, I feel, consistently is ยัง Safe. ยัง He's been able to get ยั so งไม่ much ถึงเวลาครับ value with the operator, whether that be like one pick and falling off or just holding the line over towards A. They're giving him ultimate responsibility of holding C all on his own or A all on his own. And it gives the rest of Liquid all the freedom. เหี้ยไลน์อัพแบบด่วน Play like Safe as well. You Ui. think he's coming into this Yang matchup. khom. Everybody's gassing up the whole Kang versus Safe matchup with the duelists. Safe is a player who's been popping off, honestly, the entirety Yang of the khom. EDA season. Yeah. He's been dominant. He's been hard carrying Liquid in a lot of the situations. Probably not, you would say, the grand finals, which is their biggest win. But throughout the rest of the season, Safe was the guy. And he's เอาเว้ย supported Redguard to get แล้ว into a ทำไป very ทำมา good position over towards C, which again allows Team Liquid to stack ทำไม over ซัดกันเองเอาอะ towards the middle of the map and towards A. อันนี้ไม่ใช่ลิควิดกับ They have EDG chances เหร of อ being able to play a flood retake here off the มันเป็นช่องแชท Seekers. ปะทะช่องแชท This เหรอ is เนี่ย what they decide to go for. Dash into the back spam from the heaven location. เหี้ยเกือบตายสัตว์ Yappy's up there. They do have access to the site. Anything to push this back. So it's going to be a set retake from Team Liquid. Redgar could have met up with the rest of his team using that Omen ult, and instead he's going on a very slow flank here. All the way through. I mean,
โซอาติเยอะมากเอ้ยมันวาร์ปข้ามเพื่อนสวยแล้วไม่เช็คแน่อ่ะอุ้ยได้ยินไหมได้ยินไหมเอ้าเล่นดีนะแต่อยู่ๆก็วิ่ง to back away from this when they realize it's a lost cause. เอ้ยนัทมึงยังใช้แฟนทอมนี้อยู่เหรอคือไงไม่มีตังค์ซื้อสกิน There's another round that's just a bit of a misread, I think, from Liquid. You know, the overall game plan from them is to have Safe providing them huge information so that they can make the right reads. And this time, just not quite. They thought the read was that EDG were going to back away from A and end towards B. That's why they moved Safe over there. They had 3 players around the B area. Playing retake A really without any major ultimates with which to do so, only the Seekers. I don't think that's enough necessarily. I'd like to see them play retake A with, you know, Lockdown or Rolling Thunder, something of that nature. ไอ้นี่ก็ติดพ่นสี Bit of a miscall there, I think, from Team Liquid, but that's also the first rifle round that EDG have won. So, how they're in the lead is a bit of a miracle. It is quite strange. But they've pulled out some crazy stuff when it was ชอนดานมิน expectations of how you'd expect the game to be going at this point. It does feel quite bizarre. There's an early util that was สกินอื่นมันมีพี่มันไม่ใช้ as well. Quite early on ครับ here by พี่ก็ Soulcast. น่าจะรู้แหละว่ามันมีแหละคือมันอยากได้กี่สกินก็ได้พี่แซวมันเล่นๆนะ Spotting out where Nats is ขำๆนะ push into mid. This is a double จะซีเรียสทำไมก็ยิ้มเข้ามา contact แฟตเบรก through flash as well from behind. ไม่หลบแฟตเพราะว่ากูมองทะลุแฟตแนทบอก Also respond. Redcar playing up close. Wants to take the fight as well. Just pushes right past it. He's eager for it. มาดิ Kang still in the โอ้ action. โหไหนทายแข่ง Just couldn't quite land it. ไหนทายเว้ย Not there with the aim, and so 5-5. Team Liquid. It's evened up. Redgar's hit is Super Saiyan mode. The grand finals, it felt like watching a different player with Redgar. The regular season, it was up and down. He had some horrendous games. He had some good ones too, thrown in there. But when I watched him play in the grand finals, he's just hitting every shot. He's challenging like this, going for plays, confident with the swings. And I think that was one of the big reasons why they kind of brutalized Fnatic in a major upset. เลิฟแน They're ท going to carry that momentum forwards here too. They don't look scared of EDG. แล้วเล่นเร็วเลยสวยต้อง aggressive แล้วเพื่อนต้องโคมคาม อยู่เฉยๆมันไม่ได้ละมันอึดอัดแต่ก็รู้สึกง่วงไปในตัวขอได้กาแฟดีกว่าน่าจะอยู่กว่า กาแฟดีกว่า I'm not sure what Haldong's cooking up here, but it's ข้าว some ไม่แดก kind of แดก set กาแฟ pre-plan round from EDG. ก็แดกกาแฟแทนข้าวเลยละกัน Don't have Spike. Trailblazer, I think spots at least 2 there, up onto A as well. This is all over the place, but And they've got nobody playing more of a lurk than I've ever seen from a Silver on Haven. ลาเต้อเมซอนเย็นไม่หวาน Oh my god, it's all over the place. I need Labored with the spray. Chichu claims the kill though, takes out the opposing Jet player. And it looks like the idea there is to pull people away from A. It's actually triggered a reaction from Nats. Yeah, and he's also pushed. It's watch though, that's 2 players. Still, Nats lands one of the kills. There go the Nano Swarms on A. It's all down to Soulcast and Yampi to make something happen. Yampi caught. Out. Soulcast is pushing now. He's got his knife out, man. How? As much as we're finding it difficult to เอา find the read on this game, you can see Liquid out. เอา7-5 นะ that none of the Team Liquid players had a clue what แต่ด่านนี้เราเลือกมาครับ EDG for good reason. นี่อ่ะดูแข่งดิดูแข่งเดินขึ้นมาดิ EDG are going to mess with you because they just play some of these maps เชี่ยไม่เดิน so ไม่ differently. คังไม่ลุกเลยวะ Where they just held คังลุกให้พี่หน่อยดิลุกมองหน้าอะไรอย่างเงี้ย They're now going to mess with your heads. คมหน่อย mess ค with ม the หน่ flow อย of the game. I mean, who expects the Cypher Sova to be aggressively โอ้ย garage อะไรอ่ะ control to bait เฮ้ out ย any pushes? ไม่ดูนิดนิดเลย It's so quite odd. I mean, They play differently. they do play โอ้ differently. ยไม่ดูนิดนั้นเลย His falling style. He's added that nuance with every single international event. Edward Gaming have just been developing. The sky's the limit. They achieved their goals that they set out for, making the top 8. That's where they are right now. right now วิแฟด Indeed. ไม่เห็นเช็คไหมละเอียดหรือเปล่าไฟโอ้โหไฟไล่อ้าว And look, ไอ้เหี้ยมาแค่ไฟไล่แล้วก็ไม่รอจับอ่ะ They know they're pushing safe away from that. ไฟไล่แล้วก็เดินกลับ pivot to A. I mean, the calls, the way that they're moving the map is really quite nice. Haven't
waste of ไม่ time. ต้องกลัวไฟอ่ะค้างไปเลย Still with the dash, Kang is buying a lot of time actually with that nano swarm. For the rest of the team to get in, because Team Liquid they choose to flood all the way through. How long just TB right up close? Sinjoga will make a couple of plays like that. Chicho had the knife out. ไปรอไฟ Don't want to bring that one to the กลัวตรงไหน gunfight. วะเพื่อน Down towards short. รอ Everybody มึงก็ fell. โดนเขาสิ Weird and wacky half of Valorant we have just witnessed. Yeah, I mean, if this is what the rest of the ไม่ match มี is แดน gonna มัน feel รอ like, ไฟ then ทำไมวะ we've got some bizarre stack areas on the defense, and it's not where Liquid are going to again. Yeah. So they're going to go straight down through into B. Dash now into the right side. Kang, that's a deep dart. ค้างมึงจะรอดไหมเนี่ย He's just lurking his entire อุ้ย time. ค้างเช็ค เจ็ดแม่ They pound straight out of double เซน doors. ค้างว่ะ Sliding, collapsing now onto it, but positions have been flipped around. Team Liquid, they want to take up the extremities on the one side of the map. เอาแล้วค้าง Be aware of it. With that flank time. อุ้ยแล้วสตาร์ทสวยจัด Corner. โอ้โห Shots rattled. Only needs the two. Sokas. Got to hold his line towards the back of the site with the ghost tap 6 bullets left, cannot get the second. It's traded. มีควันมีอะไรไหมไม่มีเฮียเลยเลย Landed for him. Out in the open. แล้วไม่รู้ตำแหน่งเลดก้าด้วย Players are low. โอ้โห Trying to เล bait ด out ก้า out of position. Red guy with that kill. Time เล่น really โคตร running แสบ through nobody. โอ้งางธนูโนบอดี้ The IGL feeling it. เชี่ยเลดก้าเล่นดีจัด These are Self-known. These are the moments that Redgar is just pulling out of nowhere. Out of nowhere. He's just pulling magic out for Team เนี่ย Liquid เลด in ก้า ว่ะ some of their เล่น most ดีจริง recent ครับ matches. It's a delight to watch. It reminds me of him running around playing Rainer on this map, back when they used to ban it all the time on Mech. Let's fucking go. All right, language. เฮ้ยดูมโบร I know you're having fun out there. หรือว่าตกรอบไปแล้วยังอยู่นี่หว่าโถ That's a huge round. You think about this. EDG, 4 out of 6 of the rounds that they've won have come งาน out. นอกเหรอ Pistol follow-up and 2 งานเสริม triples. งานเสริม So Liquid really have been getting over the line in most of these ดู similar situations. But I just said it. The Thrifties have been big for EDG. The Marshall purchase pushing forwards. Information trying to be gathered here. Safe making. อุ้ยจะตายเชี่ยแม่งไม่ตาย Face 47 health. เอา This is going a little bit all over the place. โอ้โหค้างน้อง Needs to be watched for. โอ้โหค้างตาย Has enough been done? Can nobody clean this one up? 2 players left standing. Safe will go down to really like breeze. He should be able to hit his footsteps. Yeah, they can แฝดอะไร Oh, nobody's going for คน the เดียวกัน side. He's faking like he's จ๊อบ going all เสริม the way through. What will be watched? Plan goes down though. I think Team Liquid should just play this quite safe. ไม่รู้อะพวกนี้ไม่รู้นะพวกนี้ไม่รู้นะ Main. Nana Swarm as well. As Nats plays his live, it really shouldn't be winnable for nobody. I mean, does have a shock dart to clear some area of the plant, but well, it's deaded early, so not even having that option, that chance. There it is, has to reload. Turret took up most of his ลูก time. น้องร้องแบบจกจากจกจาก There by Safe. Trying to bait one of the fights as well. Misses the first. And yeah, Team Liquid สวัส are ดี really just มากๆครับ this one excellently. There's a discipline, a wide swing, a wider facing as well. Just buying all that time. Let off the สวย clock. เสียเยอะ One ครับ player เสีย left เยอะ standing. It is safe. เสียเยอะ So an มาก expensive round. ๆสวัสดีมากๆครับสวัสดีครับบัง Nevertheless, กรอน Liquid. And it feels like they're Power slowly power pulling power out into power the lead. Now we'll have to see what kind of buy they can แต่ get แฝด against นะ this แฝด one. ใครอย่าหาเชื่อนะไอ้สัตว์คนเดียวกัน Be incentivized to อย่าหาว่ากูให้ข้อมูลผิดอีก Soulcast going for a hero rifle, just taking a glance at the economy at the moment. It's kind of a tough decision for Liquid. You don't want to let EDG back into the game. You don't want to let them build up too much of an economy. You do want to try and keep it suppressed so Kankan ใคร struggles จะ to เชื่อ buy เอากูว่ามีคนเชื่อเอาไหมล่ะ And here's another question, Brent. What is the pace going to look like for Team Liquid? Are they going to play as slowly as มันต้องมี EDG บ้าง did? แล้ว Kakuka talked about it on the desk, how the stats say Team Liquid are one of the slowest teams. นี่ไง on มี attack ควาย to ตัว get หนึ่ง that เห็นไหม first pick. Yeah, the embodiment of that EMEA play style. One of the EDG players were talking about it. Along in particular. Style of อุ๊ย play. โง่สมชื่อ อุ๊ยจูบุ Mirage. อุ๊ยชาวโชว์ชาวโชว์ Corner as well. A lot of util being used to clear close to the garage. It's not a full commitment though. Not a C-split. They did out a bit of a defensive reaction from EDG. And Liquid are just prodding around the map. That Nana Swarm, great for getting rid of enemy killjoy utility. Not so great when Shishu's playing Cypher. That was a flashery clearance. Sure nobody's in there. Now Trailblazer. มึงอีโคป่ะเนี่ยทำไมปืนพกเยอะจังอะ Go watch for. It's back and forth. I
เอ้าแล้วมาหาคังเรียบร้อยมึงมาผิดไซส์แล้วมาหาคังนะมาหาคัง They cleared earlier, so now they're just going to contact in. They gave it up and they heard the flash, I think, so they're worried about it being taken up again. They still have 3 players over มี here. กล้องดูอยู่ครับเห็นแล้ว Here we go. คัง Dash is อุ้ย there. ชิบหายแล้ว Fall คัง back. แย่แล้ว Corner stunned up. He needs some help, but Kang will not be receiving it. Where's the team to try and bail him out? Chichu's there. Dodge to the side with a flash. No kill. Found. Time running short. Aftershock to try and disrupt this plan. They want to flood right back into it. Where's the util? Just hammered him down. จิกโช He bled down a little bit too much แกดีค there. รับ Time was of the essence, and it really did turn up the heat, I think, for Team Liquid to try and win out those gun duels. So not the most expensive one in the world. But now Team Liquid are going to have rifles on board. This game is so close. คังทำอะไรบ้างตานี้ ให้กำลังใจอย่างเดียวฮะ ตานี้ So that major win อุ้ย condition เหี้ยแม่นนั่นน่ะ up on defense side อุ้ย is not going to be there. One enemy remaining. Spike. If they win this round though, that's when you start to see the Kang up come out. So this one แล้วกาแฟ is gonna กู be มาไง massively กาแฟ important. กูมาแล้ว Would love to win it, not just to get them up to 9, but to stop one of EDG's major win conditions. Here. แล้วหิวข้าวมากเลยว่ากินแล้วว่าชัดช่วยด้วยวะ Might take it towards. ไม่เลยไม่มีอะไรกินเนอะ No one breaking the dart though, so nobody will pick up the orb. Get his ult online. Just Fury now, around and ตื่น available, หน้า10 โมงไม่กินข้าวเลยวะ just in case. And with how slow Liquid have been playing, that Hunter's Fury may end up being very decisive. มาม่า You know, สุ about กี้แห้ง 40 seconds to a เอา minute ข้าว from เลย now. กิน Having ข้าว said เลย that, หา Team ข้าว Liquid กิน are เลย moving up towards B with the spike as if they may want to hit here a little earlier than they did last time. Spamming to see if they can อุ้ย catch กู the เจอละ Cypher utility. ข้าวเนื้อ3รสกูยันแม่มาละ That's something ร้าน EDG ประจ don't have to deal with very much in China. I think they've got away with running the ไปเลย Cypher comp ต่อ because the other Chinese teams really กดไป don't 2 prioritize that. Same pathing from ร้าน Save. ประจำครับร้านประ Done that a จำ few เนื้อ times คั่ว now. He's 3ร getting ส spammed out by Smoggy. Lucky to get away with his life, but they do gain the sight as a result of it. Here's the Hunter's plan. Fury. Here it is. It's being unleashed. Doesn't get a tag though. It's slightly delayed. ได้ของกิน Let's ละ clear out towards the front section of B so his team can start to get back into it, but there's not really too much urgency from EDG, and now a call is made. So it's going to be a reclearance through Garage. Yeah, and a reflank through A short. Still, this trip in their face, and it's being watched. Howdong's there. Has to expect a second. โอ้โห It's actually clearing แม่ง that ไม่ close รู้ว่า corner. มีอีก Just ตัว ends ห up นึ่งนะครับ losing the duel. Here we go. It's all over the place. Util. 10 straight flying, walking, wading right through the smoke. What is that from Soulcast? Resetting. โอ้ For Redgar, and he strikes back. แย่แล้ว EDG ไปแล้วครั้งไปแล้วไปแล้วครั้งไปแล้ว Walking all over the place, looking to try and save there, but เฮ้ยมึงอยากให้เขาวางดิวะเพื่อน into the next. เอาเลย This is what we're ส talking ไตล์ about จีน with น่ะ Team Liquid. Their game plan there looks ฟ lovely. งหวินน่ะ They changed the pace. Team Liquid was slightly faster in their ability to get a B plan down. They hadn't defaulted towards Garage, broken the trip. They just went for it. They went for it, they planted, and then afterwards they instantly pushed the main amount of their team through Garage to try and create pressure in the C connector, and they have Redgar lurking through A. They wasted not a moment. เอ้าลาวหน้ามีคู่ครับ Nobody อีกแล้ว Nobody รับจบ They need a count round from the Bladestorm. Nobody รับจบอย่างเงี้ย 3,650 เนี่ย This map could quickly spiral out of their control. It's EDG's map pick. He's going to be pushed up into the 4 position with the amount that Team Liquid have been putting into like the slow attacking mid default, trying to break a lot of the เช็คไหม Cypher มึงว่าเช็คไหม utility. It's a bit of a gamble. It's a good one. อย่าแฟดอย่าทำอะไรเยอะ This ไอ้เหี้ย one ขอร้อง might have some อุ้ยเช็ค targets. ว่ะ They are slowly corners a jump spot and the face by Safe. He was not worried. He's been so good. Safe has just been ไอ้เหี้ยแม่ง incredible เช็ค at ไอ้สั finding ส these players. In dodging อะไร little ทำให้มัน spots and เช็ค rooting them วะ out. Credit to Team Liquid there as well. I mean, Safe just had Hey, full confidence. He yeah. heard the jump spot, but he didn't swap his crosshair placement over towards ละเอียดดีครับ No. ชอบ They knew what their goal was, and it was to clear close. I've got your Here's a trail. Seeker, used up close, nobody trying to get away with it inside the smoke. Seekers are broken, but this time Team Liquid going all the way over towards C. Still, players towards the back, that's Howdong inside the smoke still. When will it be going down? Not too sure, but he's trying to play inside of it, hoping somebody walks himself in. Another smoke, drop down at the choke towards the back save, clears it. Adjustment with the aim of the team as well. They've got his back, Shorty.
out in his hands. Might want to try and take it straight to them. There it is. There's one beat. One in the chamber left still. Nobody brings him down. NT เว้ยมาละเชียร์ได้เวลายืนละคังบอกได้เวลายืนของคังละยืนเปล่าวะ Redgar looks so chilled out. He's taking a sip of his drink towards the end there. 30 seconds The left. round had only ended. He's just like, yeah, all right, we got it. No worries. On to the next. Round 18. Kang finally has an operator in his hand. Could that be the game changer? It's going to have to be, but I mean, Safe is running away with it. 19, Certainly is. 13, playing with something to prove. A lot of people, community narratives making excuses for Fnatic losing that finals. They've got something to prove indeed, and well, okay, bit of an omen battle. เปิดดีครับเปิดหนึ่ง What was Redgar doing? Well, Redgar was just แล้วยืน inside ตรง his กลาง smoke. เลย That's กลาง Redgar's สนาม smoke. คม You expect that to be a safe area. I would ask, what is Howdong doing? หายแม่ง He just ต้องรี ran เทคอี in ก there, but he just acted like it was a Thunderdome and took the duel. โอ้ย They're going to take the C site. ยิงนานจัง That's waiting as well for the reswing. It's all being cut up by the มาดิ dash. มาดิ Play. There's a พีไม่ plan. ดีสัตว์ Spike planted. Salves into the post. Kang with the dash here. Flash not connecting. Yampi is about Holding to some rip the tilt. ult. Yeah, it's a rolling thunder right in his hands. Oui. But he's out in the open. Backside show, mate. Pull the trousers up. Come on, get on with it. Kang outside now using smokes to reposition. วิเห็น Spots it potentially. Oh, Oneไม่ head เห็น there. หรอ No, not quite. Nats. He's still there. Peekaboo right round the sides. Doesn't get เอาหน่อย the เพื่อน second kill. He was looking for. 2 players left ตาม standing มา here for Liquid. Players flooding in, but his timing is everything. อุ้ย for แฟด Safe. His flash. แฟดดีชมหน่อยชมหน่อย He goes down to Safe. Half on the defuse. Up trapped over แฟดดีจัดแฟดดีจัด Puts it down and claims the round. แฟดโคตรดี Another quicker one from Team Liquid. เยี่ยแฟดเข้าถูกเวลา It feels like they want to fight. Right from the beginning, as soon as Howdong just sprinted เฮี into ย the smoke โดน and จัด took งาน down โดน Redgar, จัดงาน which we'll see. Look at this replay. I mean, they get a stun, Yeah, it's a stun re-clear. but Player they don't standing. know, as far as I'm aware, that Redgar's in there. I think Redgar must have teleported. They, like, โอ้ He was โอ้ spamming เจ็บ before เจ็ he บ jumped เจ็บอะไร into ข the นาดนั้น smoke, นะ absolutely. which means เจ็บอะไรขนาดนั้นนะ summoned again. Yeah, I heard a footstep or something. But EDG get a much-needed round here that keeps the operator in Kang's hands. He's going to be taking it on a walk down C long. ยึดซีว่ะยึดซีว่ะ Yeah, taking liberties. เรียบร้อย Yeah, ไม่ that's มี gonna คน allow Shishu to โล่ง rotate โล่ง off. โรเทตได้แล้วโรเทตได้แล้วไซเฟอร์โรเทตได้แล้ว Really look like Kang's op is going to be the difference ต้อง maker งาน here. น้อง He's so far away from where the action's actually going to be happening. ได้เล่นอย่างนี้ได้เล่นอย่างนี้ได้เล่นหน่อย They dictate the place of battle. You should run. Yeah, it's the same. Ui. Foresight that's been ไม่ put มี in อะไร by แก้ด้วย the squad. Lockdown ชิบ here. หายเลี้ยว All the way through. To B, the backside to C, they can go in whatever direction. มีอันติ they want. บีทครับอยู่ที่ว่าเขาจะเล่นเร็วเลยหรือเปล่า Break the trip close. That's actually going to be catching. อันติบีท So I believe was that Yampi? อันติบีทมาแล้วตึมตั้มตึมตั้มอุ้ย Attempting to play EDG แล้วดูบอดี้ตัดไปอีกหนึ่ง every single ได้ส section ไป of ค์ the map right now. วิ่งวิ่งโรเทตแล้วค้างๆมาแล้วค้างๆโพซิชั่น Timing with ค้างๆโพซิชั่นค้างๆหนึ่ง There it is, hits the ส flick. วย Spike The wide down face mid. by Nats. Spike's been dropped down into the แล้ว middle วิ่ง of เลย nowhere, 5 ต่อ 2 ไม่ 2v5. น่ามีปัญหา5 ต่อ Nobody 2 ถ้าแพ้ 5-2 นี่ก็ doesn't aim to take ก็เกินไปเพื่ away อ their น chances this time. ธนู Quite patient. ธนู 2 เม็ดมี Wanna let this 30 team know seconds that left. could be a player close ไม่ there, กล้า but ใช้ครับเพราะกลัวเจ็ตมายิงไงสัตว์ certainly is. But despite drop down, there's 20 seconds left. Oh, the timing on that. Yeah, just looking the wrong way for it. First part of the puzzle taken care of, but Kang immediately answers back and he says, okay, I'm going to flip the puzzle table. Not getting ไม่ away ต้อง with it, เดิน but แล้ว be able to เพื่อน carry it forwards. And Solgas has no chance of being able to win this one. นั่นแหละ It- จะเดิน it's ทำ so ไมล่ะ strange watching Team Liquid run these fast plays actually, สวย because ครับ they're running all of their protocols as if they're playing against a Killjoy. They're not breaking the trip at the front, but Nats is throwing a nanoswarm to get rid of Killjoy utility that doesn't exist. But he's just doing it because he's used to doing it. Because he's Jumpy. normally playing against Killjoy จัมปี players. เดินผิวไปเพื่อน Adapting, saving the nanoswarm for post plan, and looking for a trip to break. That's just lost them that round because they're not thinking about how to adjust based on playing against the Cypher, which is weird to me, Brent, because they were actually defaulting Garage and breaking สายตา cap and ค้างๆแม่ง breaking แม่ง trips when they were thinking about it. แม่งมันอะสายตาค้า And also งๆ Team Liquid would have wanted การ the มอง ball การ the most on this อา map. รมณ์อะเรียกว่าอารมณ์ดีกว่า How to be taking care of the side. คนมันเลยชอบมันเยอะ So this พี่ก็ is เป็นหนึ่งในนั้นแม่งมัน couple of มัน rounds เป็น towards the มัน end. เป็นเพลเยอร์ที่ทำให้เรา About ดู the และ only สนุก ones that EDG have been able to string together in a row.
this entire map, and yet the score is still 10-9. It feels like Liquid are in control of the game, and then you look at the scoreboard, and they just simply aren't. EDG have been able to find those moments and, you know, put together a couple good ones in round 18-19 to still make a serious run of this. Vibing to this music. I Bobbing away, man. I don't know where the Liquid will be. They might be feeling the pressure just a little bit. Yeah. You know, I thought it was very interesting. We were talking to Emil, the head coach of Team Liquid, about why he thought they won against Fnatic. And I was expecting to hear a response about the strategy or, you know, map pool or something like that. He said, I think he brought more ตอน energy. ดูผมเล่นเป็นไงพี่ Like, you just need a certain energy when you come into games อยาก where เลิก you เล่น know นะน้อ you're ง going to win and you feel confident you're going to win. He said we had พี่ that พูด on ตรง that ๆนะ day. ตั้งใจเรียนดีก They ว่า haven't played in a while. They're kind of cold, you know? ตั้งใจเรียนดีกว่า You might need a bit of a warm-up. ไม่เสียเวลา Barking in order to get into a match like this properly. Please do not repeat in my ranked games. Okay, Dog forwards into the back. That's going to clear out towards Gong. It's a stun, a dart, but well, Smoke's watched for. Into the corner goes safe. เอาอีกแล้วโดนโพสแผ่นแล้วอย่างงี้ Able to get out of there with the updraft. It's a flood attempt. อู้ Look at that เซฟ crosshair placement. He looks immaculate. Precision from safe. It's just sublime, but it's answered. It's met. Howdong's there. Guess what? Kang also on the flank with this. อุ้ยคังพอแล้วคัง Getting a sight line onto it, a tap onto it. That's going to force Yampi to look the other direction with the rolling thunder, just in case they are on it. No kills. Oh, Playing Kang back with Vivian died. taken care of now. Brought down. Two left standing here for EDG with Nats on this reflank. แม่งชอบเล่นโพสแผ่นนะเว้ย Chu ไอ้ not able to เหี้ย get out alive. So Liquid 11-9. Adjustments were made off the back of that timeout, and Team Liquid โอ้ actually ยโดน everything that was แต่ก็ going ฉ on. ลาดครับเล่นเร็ว They lean heavily on บอม safety บี into the site and get the บอม plant down. สั้น And ๆ he's สไนตัดไม่ได้ delivering today, 23 kills. ฉลาดครับ Absolute สำหรับ perfection Liquid in terms of the space that he's controlling and the shots he's hitting. And this one's gorgeous. And then their post plants are really dynamic. They always have plans for them. Nats was on a flank. Yampi had เล่น his ฉลาด ult. จริง They're developing plans for the post plant before the spike even goes down. EDG aren't really stopping them from getting ทำให้ those สไนเล่น plants ลำบาก away. They're always trying to spam where safe is, but they haven't got the kill just yet. Kankan maybe feels like he needs to force the ไม่ issue. ฝนตกเหรอ There it is again, Redgar punished. All เฮ้ย right, Redgar, เหี้ you ย need แป๊บ to นึง chill on that แล้ว one กาแฟ now. กูล่ะ It's also going to be taken out. Oh my, swing through the double doors. It's your Cypher players doing that. Oh, popped up. We're giving them information at least that, yeah, now they see where safe is on the mini-map. So a bit of chaos just sowed in at the beginning. Cam finally taken care of. Not even at the minute mark yet in the round, but it's a two-player disadvantage. Anything's possible though when Safe has those knives. And they give him a lot of space. Yeah, he's just able to wade and walk all the way through into this. They've given him respect because he's good, but that gives him more room to work with. Spots it. Here's the pressure being applied now towards C as well. Barreling through into C long. He's running around. Still a trip in their face. Yeah, it's finally broken. Backing away and regrouping with the rest of the team. So EDG actually did use that as a chance to try and get out of there. As the tap comes through, it's a stun. A Hunter's Fury just trying to flood potentially back into this one. Do they want to take a fight off of it? Gonna have to adjust it. No one's actually really getting into the sight off the back of that big ult. In fact, they've stopped it. Yampi now, with plenty of time left, is going to get that plant down after baiting out all of these key pieces of util, and Soulcast is definitely feeling it. Wide-faced Chichu, only the one before traded. Nobody. Looks his way into the back of the sides. He sees the barrel. The barrel doesn't land the shot, โอ้ย though. แข่งๆไปแล้ว To the side and the spray. แข่งๆไปเร็วจัง Can take that fight cleanly. There was a chance, and yet Team Liquid โอ้ไม่ไหว moved their ว่ะ way up to map ไอ้เหี้ย point. Liquid แม่ง On their opponent's map pick, แม่งมา no เนียบ less. ว่ะ Things are not going to get easier for EDG. They haven't played Split or Lotus at all. Most recently in China. So we have no idea what's going to happen map 2, map 3. Deeper into the series. But they would have liked ไอ้เหี้ยเซฟแม่งเก่งว่ะใช้ได้เหมือนกัน to นะ work เซฟ off. Time out taken though. Map's not over just yet. 12-9 with. Team เราคง Liquid ไม่ได้เห็นรีแอคชั่นคังๆแล้วว่ะน้อง round. That'll put Haven under their belt. ๆ โอ้มา That's negative towards the end of a game. I feel like we haven't seen that all tournament long. And of course, EDG have been playing in the groups. They've been playing against the number 4 seed in EMEA,
which is weird. So that's Navi. Yeah, and they've been playing against the number 3 seed in Pacific as well in T1. So this is a big step up, right? Team Liquid have achieved much more than those opponents that EDG have been able to beat. The Cinderella runs get more and more difficult as you go. That's part of what was so impressive about EG just beating Loud right before this match. But in terms of Kankan, what we've seen from him so far in the tournament, he's averaged 280 ACS with a kill per round, which is just ludicrous. And like about once every 4 rounds, he's going to give you a first kill as well. It has been bonkers. Easily the highest producing player in the tournament so far, and yet แต่ถ้ามันแพ้ลงไปเจอลาวอุ้ยได้มันนะถ้าลงไปเจอลาวอ่ะเอาละได้เห็นเลยครั้งหรืออัดปัดได้มันแน่เฮียบอกเลยได้มันแน่ สะดุดแน่นอนเฮ้ยโอ้โหไอ้เชี่ยมันเก่งจังวะเฮียเซฟเล่นดีจัดเลยวะโอ้เรียบร้อยหมดแล้วครับมีโอ้จีTwo players close round here. It's all on Kankan and so much to do. เฮ้ยแข่งโดนแล้ว Team Liquid lock it up. แข่งโดนแล้ว Close game, a fairly fun one, but Team Liquid will be happy about that. Series and off the rip, you're seeing the potential for a trap play. That's his cam flashed up. Redguard pops his head up, wants to try and take a fight to them, but they're not wasting time, are they? There's the paranoia. There's the swing. It's beautiful. Gorgeous thing. Gorgeous play. To be able to get a kill on the board. Still trying to deal with this camera. It's pesky. Trailblazer. They got the spike. Just disengage. What is the pool right now for EDG? How do they want to fight this? How do they want to play it? Still looking for the camera. ไอ้เหี้ยกล้องแม่งเงยสูงไปแล้วดูดิไม่มีใครยิงได้ไอ้เหี้ยไอ้กล้องมึงติงตองไปเปล่าPays for it with his life. What is that? Howdong is so favored there. เหี้ยกล้องแม่งติงตองเลย All just gone in the bin for Edward Gaming. ยุนไปทำเอาใครอ่ะเพื่อน 5 players stay alive for Team Liquid there. They have a great idea. มันทำอะไรมึงวะเพื่อนบอกกูดิขอย้อนดูหน่อยดิยุนมึงทำเอามั่วปะเนี่ยอย่าต้อยกันเลยทัวเดียวก็เสียวเลยแฮชแท็กอย่าต้อยกันเลยแฮชแท็กทัวเดียวก็เสียวเลยยันแม่คนลั่นไอ้เหี้ยลั่นดอนจัดอ่ะ Normally I would listen to an answer like the one I was talking about before, right? Where Emil was saying they just brought more energy in the game against Fnatic. Normally I'd hear that and I'd be like, classic coach BS answer. But I actually believe it with this team, man. Liquid just แจกแต้มเหรอเอานี่แต้มมันเก่าโอเค They look fantastic. And they also have great game plans too. It's not just all based on momentum and confidence. เดี๋ยวเปิดแบบ2ต่อ Very good. But yeah, when they're snowballing like this, they seem a bit unstoppable. EDG are really going to have to pull something deep out in this round to answer. And it's got to come from Smoggy and Kankan. Yeah, double duelist com. It's quite good on the attack side. You can take a lot of that rapid space. See teams trend their approach over towards ramp. The reason I'm keeping this general, Josh, is because we haven't seen this team play. ผมว่านักเรียนส่วนใหญ่ต้องการเปลี่ยนแปลงแค่ไม่กล้าที่แสดงออกมามันคล้ายๆกับที่มีคนหนึ่งพิมพ์เมื่อกี้ก่อนหน้านี้คือสิทธิ์ในการเรียกร้องหรือจะให้เปลี่ยนแปลงอ่ะมันทำได้แต่เราก็ต้องเคารพกฎไปก่อนถ้ากฎมันยังไม่เปลี่ยนเข้าใจไหมคือถ้ามึงใส่ชุดนักเรียนแล้วมึงไปร้องขออ่ะไปทำเรื่องไปนู่นไปนี่อ่ะมันทำได้อยู่แล้วครับประมาณนั้นฮะครับ มันต้องแยกครับสิ่งที่น้องหยกทำอ่ะไม่มีใครห้ามหรอกการเรียกร้องแต่สิ่งที่เขาทำมันข้ามเรื่องกฎไปแล้ว Because they've got a wall in mid. They're not worried about anybody lurking through. They still know that there's people around here. Howdong is just walking through spawn.
อยากมีแฮชแท็กเป็นของตัวเองมีความคิดเห็นนะหลังๆไอ้บูม But yeah, I mean, โอ้โหโชว์ไอ้เหี้ยกูจะดังในทวิตเตอร์ไอ้สัตว์เหี้ยกูจะดังในทวิตเตอร์แล้ว Paranoia, fight taken, right for the wall, Kang. That's what his team needed, inside the smoke, will not get away with too much. หนังหี And he's done it, hasn't he? For what feels ไม่ like กลัว the หรอก first ไอ้ time สั in ตว์ the แฮช match, ทงแฮชแท็ก actually, เฮียอะไรสัต apart ว์ from that blade storm round on Haven, Kang has just straight up won them around with his individual brilliance. He was paranoid in the corner, manages to take down one and another, puts Solkas in a very, very difficult 1v3. Glimpses of that old Edward gaming as well, when they were so damn good with the Vandal spray transfers. I mean, I've seen a team like it. Brings it out there. Should be the round win. And yeah, with Solcast falling, 3 in the round. Kang. ถ้ามันพร้อมใส่มึงก็พร้อมลบเพื่อมึงบู Let ม a scream out. You deserve it for that one. Your team finally getting that one round. กูแสดงความคิดเห็นที่อะไรผิดไปหรือเปล่า Bring the energy, bring เค the รื่องหมาย confidence, สี่เหลี่ยมปิงตัว maybe เปิ even ด bring the tempo up a Ui. little bit. ไอ้เหี้ย Yeah, กูแค่แสดงความคิดเห็นก็ massive ก็จะโดนละ keep his team in that situation. อันนี้ไม่ใช่สิทธิ์ของกูเหรอวะ As the operator online. เว้ย This on Haven, Team Liquid put so much faith into it. He was holding Không biết down cua đâu. all areas of the map just by himself. They have the utmost trust that Safe is going to be able to get onto a line at the start with a bit of assistance and then hold it forever. So the start of this backside protocol, they do break a portion of the wall. Risky from Redgar, crossing like that in mid. Yeah, out in the open. I mean, Is he even going to think about? hold up. Smoking his เกมมันไม่มันนะเด็ What's he going for? ต่อยกันมันกว่า Timing. Oh, it's a half clearance. It is traded though. Kang willing and ready to run him คังอย่า down. เบียดเพื่อนบ่อย Now คัง himself straight into มึงเป็นดูลิสมึงต้องเดินด้วยคัง Trailblazer taken care of, but they don't have as ต้อง much เล่นนะต้องเล่น control of เอา B. ไอ้ที่นั่นดูลิสเหมือนกันเหรอสองดูลิสเหรอ Holding up close, Cage Away. at his feet. Yampi's there. He supplements, he supports, and he helps out his teammate. Lovely movement. Chichu makes him favored in that particular fight. Dash still there. Again, walking on to Whoa. it. Noise has been cut, slowed all the way down. Woohoo! Active, yeah, Chichu. คังมาแล้ว They know where Soulcast is. The throw ปวด at หลัง you อะ to เปลี่ยนเก้าอี้ isolate ครับ the fight, though. อุ้ยเอาคัง Brought ไป into แล้ว 1 versus 1. Chichu faces and wins. Major round. Major round by Shishu there. He was so close to just getting caught out when he goes into rafters through B. And instead has a มา little ละ jiggle เพื่อนกูมาละ snake อายุ right in บอก hand, เขาไปเพื่อน drops down, trades nobody, wins อ้า the วไม่ใช่ clutch, ยุทธ picks นี่ off ไอ้หนู Safe. He did ไอ้นิก everything there for his team. Absolutely ไอ้นิก everything. ฮะ And we've seen him in โอ้โห clutches. ต่ำมาเชีย We've seen him win clutches. We know he's good at that. โอเคเพื่อน สุดหมอนเหรอ Back of สุดหมอนเหรอไอ้เหี้ย couple of Sorry, rounds Leo. where รู้ each เรื่อง team เหี้ยอะไร had บ้างเนี่ย a player step up, Okay, and man. then ไม่ Shishu. มีไร If not ว่า Team Liquid's ว่าถาม economy, ความคิดเห็น still มึง can ไม่ take น่า that รู้ round ควยเลยมั้งมึงอะ Could do some damage. ว่ามา Away from the ult. Safe สุด though. หมูนี่ได้สุดหมู I appreciate it. เกิดมานอนอุ้ย Got to make plays, of course, when you're on the Nico, but that one not particularly set up. Just Safe looking for his own little individual performance. EDG are definitely approaching this in a somewhat slow-paced manner, but so far we've seen more pace adjustments, even just in the first 4 or 5 rounds, than I feel like we saw from them on the attack side of Haven the entire time. They have played slow, but then they've also pressured towards Ram. หมูเกิดนอนคุกโคนโดนเชือดโอ้โห Okay. เหี้ย Not anymore. Yeah, Boomer อันนี้ spots คืออะไร both cages used for the reposition. อุ้ย He's not letting him เหี้ย escape. แข่งเก็บ3เอ็ดไปเอ็ดถ้าเอ็ดนี่ยืนแน่ Faking me out there. Soulcast with the ยืนแน่ แข่งต้องยืนนะเรียกใจปลุกใจเพื่อนหน่อย Gonna be taking any long range fights at all. So plan can start to go down here. Bit of a tap. อุ้ย 30 seconds Gonna bait left. out a switch. ได้ยืนแน่อุ้ยเอ้ยคอมดับ He's like, คอมดับ just unplug ไอ้เชี่ยยิงคอมดับไปเลย Hey up. I mean, he is คังบอก looking คอม now ดับพี่ computer like something has happened. I don't think it's going to give Solcast any เหี้ยแข่งยิงคอมดับรู้จักเปล่า I got a sneaking suspicion we might be heading into a tech pause here, Bren, because ตาย that mouse movement แข่ง was... ตาย Oh, he's walking around again, actually, so... All right, maybe not, maybe เฮ้ย not. มาแล้ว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  Is he going to be able to pick โอ้ up โห the last? It's Solcast. เออโหเหี้ยมันไม่ตายหรอกกูจะบอกให้
rifle for his trouble. ไอ้เหี้ยยิงคอมพังของจริงว่ะไอ้เหี้ยนี่ EDG ยิง will พั be ง happy with that though, as long as Kang can shake off his temporary annoyance. ที่มาของคำว่ายิงพังครับ Or at least a series of big rounds that now get them closer to ultimates that can help them continue this snowball. Now they're going to be looking towards a เอาดูดิดูไอ้ showstopper, สาธิตนี่ Viper's Pit. มีร้านหมูทะแนะนำไหมเอาร้านที่มีฮาลาล These are the swing situations. And to Hey. be honest, EDG just copying this Yeah. double controller comp that a lot of teams are running right แต่กู now. ให้อิสลามฆ่า They แม่ง have much more impactful ultimates than Liquid do. I mean, showstopper alone as well. It can completely open up areas of the map where you want to play, and it looks like sights are set once more towards A. Will there be some pace behind this? It's all been quite slow at the beginning. นั่นโดนแล้ว Play, same approach. จู่โจมเลยกูอนุญาตไอ้เหี้ยให้มันโดนซะ Gap. Oh my goodness, just in the smoke. See, this is the kind of round where I'd love them to go for a ramp pressure instantly to try and use that conditioning against Liquid. But it is a very similar feel. All grouped up. Okay, not too much exploration into mid. Beginning to that minute. Marking around. Boombur has to be used to just clear close in case somebody was pushed this entire time. And because they're so slow and so stacked over towards A and mid, Nats is getting full info in B main with his cam. And that frees up all the Liquid players to be over towards A heaven ไอ้ cover. เหี้ยเอ้ย Because what's the นี่ถ้า call? กูไม่ติดว่าคลิปนี้ต้องลง YouTube นะ Taken กูนั่งดูแชทและไอ้สัตว์ any sort of เจ็ด pace แม่ with it. Doesn't look like เพราะว่าแชทมันคอมเมนต์มาล่าสุดตอนนั้นกูดูเรื่องการเมืองเกี่ยวกับทารอน กูโดนด่ามาโอเคไม่เป็นไรงั้นกูขออนุญาตดูเกมแล้วกัน Safe just with the wrong read, and certainly Smoggy's pressure over here is going to keep them guessing. Still not broken either. ไม่ได้โดนด่าครับเขาโดนคอมเมนต์มาว่าอยากให้แบบได้ดูเกมมากกว่าโอเค Kang ขออภัย Kang. ใช้คำพูดผิด Easy one for him to land. Safe still on heaven. Looking down, trying to find an easy fight. Look at his aim, and that is crispy. อู้จิกโชยิงไงอะเพื่อน Need to get themselves into the side, dodging around. Oh, wow, That's mấy still thằng. here. Denies it. 7 seconds. กูใช้อันติเลยเหรอแนท Chance in hell. Smoggy has to go for the kill. He has to try and leap on. โอ้ The only way for them to win the round. In the nick of time. แพ้ได้ไง 2 วะ seconds remain on the clock. And that's Smoggy's second of the map ไอ้ so เชี่ย far. ไอ้แนทขนาดอันติแล้วนะเว้ยโดนสม็อกกี้หลอกเว้ยสม็อกกี้ฉลาด Situation, I feel perfectly. มึงดูสม็อกกี้ Just hovering สม็อกกี้ around, มูฟ waiting เมนต์เว้ย behind the plant. It looked like he'd done enough. Seconds left. Look at how he swings around the corner คือ here มัน with โด his ดมาตรงเนี้ย position. แล้วมันย้ายมานี่เว้ย Just couldn't quite nip back around. หูย Oh. คางมาแล้ว EDG are a bit fired up to win this game too. สม็อกกี้ฉลาดครับสม็อกกี้ฉลาด So there's Gave it away. yeah. It might have been the primal scream that seems to have ripped Kang Kang's larynx from his throat. He's popping off here. He really is. Could not find his form nor his ฟูเซ footing น on จะย้าย that. มาแอฟริกาแล้วเหรอครับ เห็นแอฟริกาขึ้นโฆษณา He's ฟู been เซน able แล้ว to deliver them big multi-kills up in A heaven. He has this round. ไม่ตอบของในส่วนฟูเซนแล้วกันส่วนของพี่อ่ะอาจจะมีไป and open up หลักๆก็ยังอยู่ที่นี่แหละครับ แต่ว่าที่นู่นก็อาจจะมีแวะไปบ้างนะเป็นเหมือนงานเลยประมาณนี้ One of the big things I liked that they adjusted and switched was Kang Kang playing a jet more because they want him offing. It's a more suited role for it. It seemed like it looked better บู for ม him. กินอะไรดีวะเพื่อน He has been showing up. It กู hasn't กิน been, the offing that's been เนื้อคั่ว carrying 3 รส this. ไป It's been that raw gunplay. It's been the util usage. ต้นอะไร Also, บ้าง Brent, I really like that EDG are taking Áo. compositions from other regions. ใจเย็น We've ห often ลักๆก็ยัง seen ทวีต teams นะฮะ from, หลักๆก็ยังทวีต smaller regions ไปสมมุติแบบ or อาทิตย์หนึ่ง inexperienced 2 ชั่วโมง develop อะไร their ประมาณ own เนี้ย kind of ประมาณเนี้ย for the rest of the international เฉลี่ย season ประมาณ anyway. นี้ครับ And EDG ไม่ได้ have ขนาด learned นั้น from other people at their ไม่ได้ tournament ขนาดนั้น showings and ยังอยู่กับ I'm sure watching ยังอยู่ VODs กับทุกคนที่นี่อยู่แล้ว playing a composition that we know can get vast amounts of value on this map. Yeah, and even showcased as well. Just เป็น off พาร์ท that เนอร์กับทวิต play, safe. โอ้โหให้แน่นอนฮะไม่ได้มีแบบว่า I mean, he's getting away with this because he just knows how slow they are being at the beginning of these rounds. Think Maybe about how me, good a Alexander. fast A ramp hit would be right now. It would run safe over. Trailblazer, repeat, fight, taken, flash in the face though. You got to respect that one. Got to back เอาไอ้ away. สาธิตไปอยู่แอฟริกาทีวี Troubles. ถาวรได้ไหมบูมได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ But he fell. เดี๋ยว Nobody จะ went. ทำเรื่องย้ายให้ EDG got information. They knew that there was 2-3 players. มีโหวตไหม pushing มี over โหวตไหม there. ใครอยากให้สาธิตอยู่หรือไป To just walk up mid. มีโหวตไหม
So now he's set up quite nicely and perfectly silently to put the pressure once more on anybody. โอ้โหสาธิตไม่มีใครเขาให้มึงอยู่เลยว่ะ It's Yampi safe. เดี๋ยวกูตั้งโพก่อนแป๊บนึงนะรอแป๊บครับ That wall's a bit of a สาธิต nightmare. It looks like everyone's going to have to go A heaven and spill out unless they spend อยู่ forever breaking this wall. ไปกูให้เวลา2 นาทีเปิด Team Liquid, they should be shoring up these defenses. Safe takes that first duel, drops himself down, does not have a dash available, but now he does. In and out of the smoke. Weaving backwards, forwards, Shorty in play. Howdong breaks it, shuts it down. จิกโชว์แล้วอันติแล้วชนะนะแล้ววินาเบิลนะเฮ้ยอันติไม่ดีเลยเฮียโอ้อันติไม่จ้วนเลยโอ้อันติรีบไปไหนเอกฉันท์เย็ดแม่โคตรฉันเลยว่ะ700 กว่า800กับ60เฮ้ยใครแม่งเป็น60คนวะใครมันเป็นส่วน60คนวะแต่กดผิดว่า How has he got the awareness to look behind him exactly as the hit's coming through B main and make sure that anyone that's lurking through ropes gets dealt with? I mean, he just catches the timing so immaculately onto Kankan and then is still... Let's go! This guy's a warrior. He's just out here doing work for Liquid. เฮ้ยกาแฟแม่งดีชิบหายเลยวะแม่งทำให้ตื่นเฮี้ยเลยวะแดกกาแฟแม่งทั้งวันทั้งอาทิตย์แม่งเลยตาแข็งเลยได้เฮียแบบกระพริบตาไม่ลง Keep in mind though, Bren, we have no idea whether EDG are going to be attack or defense. สวัสดีครับพี่ชายเฮ้ยสวัสดีครับโค้ชแชมป์ประเทศ เฮ้ยสวัสดีครับโค้ชตัวตึง เฮียโค้ชแชมป์ประเทศโลหนึ่งประเทศไทย คังวันนี้ว่าไง เริ่มมาละ ว่ามันน่าจะเป็นไมเกรนหรอกว่ามาแล้วเฮียเมื่อวานถึงกับต้องโดนเชิญไปออกคุยโม้เลยเหรอวะกิ๊กเฮียอ้าวพี่ก็แชมป์ประเทศเนาะก็ขออนุญาตโมนิดนึงคุยโม้อวดไปแต่อัดปัดโดนนะที่ว่าคมอ่ะ2-0ด้วยแบบหมดรูปเจอ EG เหรอพี่ EG ตบ 2-0 นะเซฟอาวุธมึงครบมือดิเว้ยScramble now, isn't it, Josh? Yes, but it's a scramble over towards the B side of the map. Howdong gives away his life, but this should be Nats under enormous pressure. No, EDG, they're just going to back up and save. The call was there at that point. They almost made it. They nearly pulled the trigger and drove everything into a ไม่ลุงทำงั้นนะลุงไปเล่นเฮียหมูได้ไง1,100 คนโหวตให้สาธิตออกเย้ยEarly on, it's been all slow. Even when they are trying to do significant mid-rounding, straight up into B heaven or what, they're not really breaking any of the Cypher util. B main control's never really theirs as well. If the camp does get broken early on, that's as quick to put it back up again and just disrespect them. This forces timeout from EDG. There's a couple of things that they could correct here because it's Liquid who have brought it now. ครั้งนี่ติดเล่นในแพดนะดูจากจอแล้ว Liquid have got a huge amount of ability to gain information with this composition วางซะเรียบเลยเฮีย like that because they're only running one initiator but you have obviously the flashes the trailblazers พี่บุ๊ก CBBK ตำแหน่งอะไรไม่รู้บุ๊กยังอยู่ป่ะนะไอ้นิกบุ๊กยังอยู่ป่ะวะคือบุ๊กเนี่ยเห็นบอกว่าจะไปช่วยแม่ที่ต่างประเทศไม่รู้ได้ไปหรือยังแต่ล่าสุดนิกบอกว่าอยู่ว่าน่าจะอยู่ไปทำธุรกิจที่บ้าน Soulcast's walls are also not really getting broken. He had a wall that lasted forever in mid. He's frequently getting good value out of the wall over towards A. So even ก็เป็นตั้งแต่ตัวล่าสุดแล้วแหละแต่เขาเปลี่ยนชื่อไม่ได้ก็เลยเป็นโค้ชหมูนั่งยิ้มไปตอนนั้น In terms of understanding the battle of information and understanding the battle of map control, is still going the way of Liquid. It's been kind of heroic performances from individuals that have carried EDG นำเข้าแป้ง somewhat similar to the first half of Haven. อย่าหลกกับคนบุ๊กดีกว่าบุ๊กไม่เคยตลกกับใครนะอย่ามั่วนะเหี้ยมึงบอกว่าพี่คิงแห่งมิดเนี่ย
a fast เขาเคียงบ่าเคียงไหล่กับคิงมาเลยนะ even if they then slow the pace down I just think that would be such a เมื่อก่อนเขาเคยเกเรนะบุ๊กอะ Light Storm. Made close, but a slow up just makes the approach a bit tepid here from EDG. Trailblazer as well, scared of that one being spammed. Back and forth here. Sage wall and immediately backs away as well. Heaven control though is theirs, but the smoke as well immediately. ไอ้สมอกกี้2 ศพ Facing this with 3 players. They want to flash through. They want to fight this, I think. อุ้ยมันสู้มันจะแฟด Yampy's there. อุ้ย Flash paranoia around the corner. โอ้ Just ไอ้เชี่ยแม่งเทค safe. แม่งเทคแหลมคืนไอ้เหี้ยของจริงว่ะ เอาว่ะเหี้ยเล่นดีเว้ยลิควิดแล้วโดนเลยแค่เทคแหลมคืนแพ้เลยพอเจอ3 being watched for jump spots as well. โอ้ Crispy. EDG were never winning this round, Brett. There were 4 players on A, and this Cam in B main is still there. อันนี้ EDG ถ้า EDG แพ้นี่สายล่างบ้างผม สายล่างไปเจออัดปัดอะ There's just no มึงว่า way. ไง ปันเย่เลย เหี้ยปัดกับคังไงเจอกัน More so than even focusing on ให้ปัดว่ะ his current 1v4 clutch attempt. ใครคางว่ะ I think it's more about กูให้ finding คัง the แล้วไอ้ IGL ปัดกู adaptation. เริ่มไม่ชอบมันละ They're getting brutalized in the info game. กูเหมือนเชี่ยวมันไอ้เหี้ย You can't win a game of แม่ง split ชอบปักเบาะ where you're น on อน your เลยครับ attack side, and there's 3 players A heaven, 1 player A main, and you're trying to Dewey commitเหรอ to A. It's never going to work. And the time on the clock isn't. We're not Dewey even ไป talking ไม่ชอบ about a late round hit. We're talking right at the beginning of the round. They know in their bones that EDG are all grouped over at A. The team Liquid Comp does so damn well. Set your sights to try and break a wall in one area. ไอ้นิกเปลี่ยนใจง่ายนะกูละสงสารอนาคตแฟนมันเอ้า Posted up now. Oh, it's a brave jiggle. Many อะไรอะ actions could have been peaked, but The cam gets posted. มันไปถึงอันนั้นได้ไง Red อะ Guard immediately goes over to A. There's 4 players เอ้ย A. ไอ้เหี้ยนั่นเขาแค่ส่วนตัวคุยเลยกูบอกไว้ เฮ้ยใจเย็นหน่อยเพื่อน ใจเย็นพี่นิก No, and Pak with ID ใหม่ไหมล่ะ EDG's มึง coach อะ saying that their attack side looks so deadly. I was hoping for more. And that might seem overly harsh considering the score is only 5-4, but I got to see something different here. Now this cam, with it being broken, I think is going to signal that this round is different. ไอ้กิ๊กแข่งวันไหนเนี่ย At what point do Team Liquid try something? กิ๊ก 28 ครับ 18 ครับ พร้อมยัง no one's User left holding your it. Yeah, channel. they อ่ะ haven't ไปแล้ว really rotated off the back of เหี้ย this. แสดงว่าไม่พร้อมว่ะ Pressure now onto Red Guard. เฮ้ยแล้วควันเฮ้ย They're gonna hold this one. What? Huh? Inside the smoke, Red Guard. What are you doing, son? What the red guy am I watching? Oh, วัน goodness, คง that มี is peak แต่ form เรา from him. ที่ต้องนั่งเศร้านอนเฝ้า Ludicrous play in a moment, and he may have just handed his chance over. Soulcast. Spike planted. Can he pick up the ว่าแต่เพ pieces? วะ Can he force them a win from it? Can they land เฮ้ย these? อย่าวัดดิ Can they land เฮ้ย these วัดเลยน้อง kills? สวยค Well, ม with the aim, and the rifle's handed over. เยี่ยม And 5-5, okay. I mean, watching Redgar is like Jekyll and Hyde. He'll give you some games where he's absolutely It was a deadly. crazy play, man. I mean, is he... I think he's deliberately put the Pom, smoke in a pom, weird position. เฮ้ยเลก้าทำเฮี้ยอะไรวะ เฮ้ย No, that's a soup kitchen level of a feed. แม่งโคตรกล้าเล่นอ่ะ This is crazy. That is just crazy. Okay. Crazy, we haven't seen ah. many of them though, No, we haven't. which sometimes เอ้ย he's dishing them out. ไม่อย่างงี้ So อุ้ยมาดิมาดิ really เฮี้ย nice. เล็งรอเว้ย เฮ้ยมันจะชุบ Yeah, so this time Kang Kang pulling But the out the chup. attacking up. For the first time. There's a switch up. That is the first time he's done it, and he's immediately going to be. ชุบลำบากนะ Sophos does have a res, but เพราะว่า they don't มัน have ตื้นไป control หน่อย of A main. They can't play for it easily. น่าจะไม่ได้ชุบ Yeah, that's a very tough one to go for. I mean, he could try and go for a deep wall, but he would need support from the rest of his team, and Yampy's already rotating off. Yeah. So I don't think there's much chance he's going to fight this. ยังไม่เห็นตัวคังๆเลยคังๆยิงแล้วเมื่อกี้โคตรไว EDG are just อุ้ยจะปาดเหรอจะปาดเหรอ He's gonna try and re-swing it. Oh, okay, the wall broken. It needs punish the res. อุ้ย He คัง was holding the one cross. They actually stole อุ้ยแล้วไม่ตายด้วย He was 3 HP. Oh my goodness. Getting โอ้ hit เช้าโชว์ just saved his life with the heal there. In some way or form, I'm not too sure. โอ้ but he as well put him out of แล้ว bounds. ตายหนึ่งแทนโฉแล้วไงอันนี้ Take some space, Edward, please. Trying to play off of this, but they've got to go a bit ลำบากแล้วครั faster บ than that. They've allowed a lot of time อุ๊ย save. รอด Rare whiff. Ui, Misses the Lord. shot. Close up to the wall. Double up. Drown, Ui. or at least with the Ui. satchels. The movement is clean. And they are this time ยังไงครับ making it. It's brute force. คัง
On display with the rifle aim. Spike dropped down. There's 20 seconds left. Who's going to be getting the อุ้ยเราไม่รู้ว่ามีตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย One step closer to this one, but still holding control of Heaven. Yambi, he's also dropped down. They're taking control of main. And now trying to work their way through across โอ้ this โห side. จำปี And it is just pure โหจำปี precision. บ้าจัด Yambi เหี้ยจำปี was โคตรลันเลยว่ะ on a mission, determined to take the space. It was so methodical the way he's เหี้ย playing. จำปี His มันลั่น teammates ยัง put วะ us back immediately for the trade. I think EDG have got to be kicking themselves though. They didn't take any space after they got the pick on safe. ส They กีม didn't ไปอยู่ทีมไหน actually take any map control off of it, and they allowed Team Liquid. คารามายคอปครับ A ballsy move, but it worked out. คาราบาย Getting คอ the ป res off the heel, Yampy with an operator to Calamai support. A play like that really shouldn't work. แก้คันได้ And yet EDG allowed the อะไร opportunity นั่นน่ะ because they พี่บุ๋ม didn't ไปไหน want to take any map เอา control ล่ะสาธิตออกพี่จะปฏิรูปดาบแต่ที่นี่นั่นแหละปฏิรูปดาบเขา by putting one more up. ปล่อยมันเถอะ Safe's going to ทั้ง opt คู่แหละ again, but he's very far away from the action to start the round. EDG are going. No, they look like they're going forwards, They wanted to go fast, and they were backing off again. back immediately away. But at least this time they're not keeping 4-5 players around A main the entire round. They still have somebody towards B, someone towards mid, and that cam is in B heaven instead, right? So it's not เจอกันตอนกันครับ B main info. The exploration into mid. Gar just wants to อุ้ย take the fight up. ได้พีกได้พีกไอ้เหี้ยมาแบบแห้ง Three of them out. ๆมาแบบแห้งๆมันก็แสบหน่อยนะ With not really too much utility behind เอ it. อ That puts งงเหมือนกัน Soulcast in a tough position คือพีกแบบ to try and ชิว stop ๆมาเลยเหรอ this going even. This has been one of the more bizarre games of Valorant I've watched in a long time. Really confused at that round as well. I mean, okay, why not? I love watching Liquid when they're playing at their best. พูด And เรื่อง then อะไร you get เอ้า some strange ไม่มี situation ใครเขาคิดอะไรเลย where EDG are matching มี them. แต่พวกมึงอะไร Which way is this one gonna go? ที่คิด Has the blade stone. He's got the dash finally enabled. Smoke round the side, updraft, trying to clear as much as humanly possible. Showstopper, it's used. Here's the initiation. Rocket sails past Smoggy with 4. That's 6-6. Familiar at times as well. It's made their decision making quite easy, but it's a new dawn, it's a new day, and we are jumping right in. That's a paranoia into B heaven safe. Immediately updraft dashes as well. He's taking that one up, and what a switch up in terms of that tempo. Here's the dash active once more. Smoke in the face, trying to take the fight, but that's all the way back. แชมป์มา Brings down Kang Kang, high ground angle, double face, double swing, how long? Contains that Ooh. 5 HP for Smoggy, yet still นี่ไง lands หลอก a เด็ก shot แล้ว at เริ่ม level แล้ว Smoggy เริ่มแล้วเริ่มหลอกอะเริ่มหลอกอะ Up to Nats. He's low, jump spot. A lot of util at his disposal. How much info does he really gather off of it? Cage finally. ทำไมไม่ใช้เป็นใคร Try and find an angle. There's one. Other side of the cage. เดี๋ยว Spam กูไปถามอ shots เล็กมาให้ กู landing. ก็ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยก็เขาบอกว่า เอา กล้า เอาเจอแนทเลื้อย That's gonna help EDG. in อ๋อ terms นี่ of ไงทีม getting เบนไม่ได้ซ้อมกับทีมนานแล้ว ทีมเลยให้ไม่กล้าเข้าซ้อม read บ้าง between the เลย lines of ยาม what their ฉุก coach เฉิ is น saying. Off to a good start. คือเบนมันไปทางเป็นไอ้นี่ไปแล้วครับ Like the idea of it. Usually เซเลบ most teams ไปทางแบบอินฟลูเอนเซอร์ของสังกัดมากกว่า ดูละ จะได้นั่งตรง and their raise เ playing in male. วทีเขาเรียกว่าอะไรวะ At the beginning of the rounds, you can catch people off guard by playing these fast hits. เคาน์เตอร์นักพากย์นักวิเคราะห์อะไรแบบนั้น You นะ see ไปทาง anyone นั้ in น the ละ middle of เบ the น map right now? Not really. It's only Smoggy that'sไป over ทาง there in massive B heaven แช position. มป์พอแล้ว In their own wall here. Taking control of the ramp. Kang Kang eager to take the fight, but they've handed over a bulldog to safe. มันหรือมึง Not the man. Going to be giving ไปทางสายแพร่มซะแล้ว อันนี้มันหรือมึง ที่ว่าแพมเนี่ย They are picking apart the Team Liquid players. Damage, spam down. น้ำลายไหลได้ไอ้เหี้ย We'll see if Save can make anything else of this, but theory, all the advantages here for EDG. They ยุทธ should อ be ย่า setting ปาก away ดี with เอาแล้ว exactly where they are. มาถึงก็รอแล้วเหรอ ใส่กันเละ Yeah, the setups are quite interesting. I mean, Last player standing. what's interesting about this one is the Viper Wall just cuts across into heaven, into the main choke point into A, like you said. ก็ไม่รู้ว่า Normally Viper players เรื่องวีซ่าของซัมติงจะเป็นยังไงนะ แต่ก็ลำบากนิดนึงฮะนิดนึง Yep. taking to the smokes. ด้วยส I ถาน mean, การ this ณ์ is also a very standard Viper wall that people use, ที่มัน but เกิดขึ้น I think so far เลยดี EDG not really committing the same level of pressure towards mid. It's the orb, really, isn't it, Bren? The ก็รออัปเดตต่อไป are ใครที่เป็น prioritizing แฟน that คลับ spot ซัมติ along ง with an Astra Star หรือเปเปอร์เล็ก towards mid. And again, you know,
it does not look like the same standard setups. They're expecting most teams to run their sky. ขอบคุณ and ครับ their jet เบอร์นาร์ด towards IX ของซับสไครต์2 copying Loud's default defense อ๋อ ผ่าน side. แล้วถ้าผ่านแล้ว It's a triple stack up in B ก็ชิลแล้วเปล่าวะ with a Bucky and a Bulldog. It ก็ doesn't ไม่มี get ปัญ more หาอะไร different than this. แต่ยังไงพรุ่งนี้กล้าก็ต้องลงเว้ย วันนี้กี่คู่ครับเพื่อน 2 คู่ And they're having กูมั่นใจเลยกล้าลงแน่ A. So then, just อันนั้นรูปเก่า โอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงหยุดพูดถึงเปเปอร์เล็กนะกูแบนแม่งเลยสัตว์ set up. They have a bit of a trap running. Smoke's propped up. Flash didn't see anything. Nobody was playing down. Oh, he's missed the timing. อู้แมป3แมป3แมป ชาว 3 โชว์ชาวโชว์ชาวโชว์ แมป3 is coming Quite get the weapon, Oh, but sure, it's already Jing. done enough, surely. That's where you're missing a piece of clearing utility from Team Liquid in their composition. They don't have a boombot over there. They didn't use แม the ป3 is Trailblazer. coming Safe thought it was clear. Alas, mistaken. เฮ้ยใครเอ่ Honestly, ย Smoggy's ตา Bucky อี gets some value in this สอง one. พอดีกว่า I mean, doesn't have his dash anymore. ไอ้ครั้งได้ไปเจอกับไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ EDG ไอ้ปัด primed to win this bonus, and this will get them started on such a tear in the ไม่เช็ค second อย่างนี้ half. ไม่เช็ค อย่างนี้ไม่เช็ค อย่างนี้ไม่ละเอียด Likely check now, especially with that one. Redgar falling. Left Oi. just เช็คแต่มัน two players, Nats and เจอพี่ Yampi. เห่าไง Into mid, a bit of เอ้า exploration. โดนโบนัสลาวไอ้เหี้ยสวยแล้วสวยกา ไอ้กาได้แบบเนี้ย กาและกากา นี่แบบ3นะ Posted up into position. เนี่ยแล้วบุก just ไป in 6 case ไอ้เหี้ยอิ่มหรือ somebody does give them a free kill, gives them the chance to pivot and make it maybe a play for the round, but Oh. overall very safe. So we've seen two major rounds in the half so far. The pistol, where Safe went fast up mid trying to กูเห็น catch แล้ว a ไอ้ player เหี้ยเนี่ย in that area. ซ้ำไอ้ No สัตว์ one to be seen. สแปม And now we've seen this round เดี๋ยว where กู Team จะแบน Liquid แม่ง again แล้ว were trying to ถ้า get มัน a ส beat แปม on อีกทีหนึง where people are playing in mid and miss the fact that nobody's just kind of walked through vents in a very unorthodox manner. Take a look at this on the replay. You don't expect the sky to just be kind of พี่บุ้มว่าเป้าสีอะไร wandering แจ่ out. มสุดเหรอ It's a perfect timing. เป้าสีที่มันตรงข้ามกับเอาไลน์ของศัตรู The อะ ropes, pops some south สี up. แดง Still a risk though to go พี่ for ก็ a เลือกที่ timing จะใช้ like สี that. And เขียว I think one that clearly Safe ส่วน wasn't ถ้าศัตรูเป็นสีเหลืองก็ใช้สีแดง adjusting to อะไรประมาณ how เนี้ย EDG are playing the defense side. ให้มันตัดกันมันจะ It ได้ might เห็น take ชัด Liquid a while. They need to catch on fast because EDG แต่แดงกับเขียวนี่ก็คลาสสิกสุดแล้ว Yeah, before you know it. Slow up. Landing back here. Dog to lead it in. Safe as well right behind it. Smoke to cross it up. That's a nade. That's landed just behind him. He gets ahead of it. So drop down to 50 health. ไม่ใช่ไทยทศ Watched, but Kang has to be aware that they มึง could จะบ้า have cross in that time. Okay. Yeah, not eager to give them an inch, is he? Smoke's going to be fading. ตีลันฟันแทงกูเคยแล้ว Kang knowledge at least that there are players there, so he's going to be aware. It could be on either side. Fully grouped up by Liquid though. They need an opening and they need a kill. There's a dash. ตาเอ๋ปาดมาคมนะ Wanna อุ๊ย try and take any เอาอะไรอะ blind firing shots as well. Wall straight อู้ through. Just rip away two of them. Hands over the rifle. no chance to pivot here, and you've got to go into the area that the Vipers aren't anchoring. Here's where the Viper orb is, you know, compared to the normal position in mid. And it allows nobody to kind of play inside of it. แฟดลบ โอ้ย เฮ้ยหลบแฟดยังคม He's spamming it down. It's handed Yampi. An easy one. They get the rifle as well. They can. Here we go. Dropping down from Redgar. Not supportive of anybody else. 20 seconds left. This is an awkward เอา one. เอาโดนนะ วันไปวันโดนนะ Health to him. ไม่กล้าปาดเหมือนกันกลัวไอ้เหี้ย This is a critical one for แต่รู้ Liquid ว่ามี to ตรง win นี้ away, really. อ้าว Diving out of there. Control. อุ้ย What move? เฉาโชว์เฉาโชว์ He's out of there. ว่าอะแดดวะ เซฟ Already reconvened with his แย่ team. แล้วโดนอีโคไม่อีโคเป็นแบบฮาเพราะมีเซฟมา2กระบอก Insane. เขาเรียกติดปลายนวม But the gun advantage going เฮ้ย in. เฉาอุ้ยเอ้าล้ม Bullet Low through the na. wall will do it. ขวา One versus เฮ้ย one. ขวาเฮ้ยปืนเฮ้ยเปลี่ยนเดกระสุนน่ะ Going for this. เก็บเปลี่ยน เฮ้ยมีเวลาไม่ต้องรีบ Smoke available. Mock. A tap. Trying to force the fight round to the back. รีบไปไหนวะไอ้ You เหี้ knew ย exactly what was happening. But what a ค่อยๆเคลียร์ดิ ตื่นเต้นนะ The level that he was Meaning- operating at there. ไอ้เหี้ยเวลาตั้ง In เยอะ terms of his decision making. That's incredible. The man's overclocked his brain. เวลาเยอะมาก It's absolutely incredible. See if we catch it in the replay here. So Yampi has a nice little spot through to catch nobody. Safe wins a 1v1. And this here. Gets the kill. Gets the stash immediately. Has the presence of mind, and we missed it at the end of the replay, but he dashed away, updrafted to get around the Manga. corner, and dropped his rifle so that Yampi could pick it up.
That is ludicrous. That is Aspas level movement with an awareness that I haven't seen from คนจีนใจร้อนเหรอ Doesn't get met. มันรีโหลดได้เอาไงมันทำได้ดีกว่านี้เมื่อกี้ to this round. And he's gifted his team a lifeline. I'm gonna be หรือ real. อะไรก็แล้วแต่นี่ไง Really was. สัตว์ I mean, เฮียขู่ไว้นะ on the raise, never quite ideal. เจ็บค้างรีบอร์ดเพื่อนเลยเจ็บฮิวหน่อย Now, hitting a few หมายถึง bullets กูเนี่ย down เจ็บ to 70 health. It's gonna make it hard for him to continue to get value though. Beam Soulcaster's walled วิมุม off เห่า Vents, ดง but โคตรดี they're เฮีย kind of hard committed to this B split, despite the fact they're going at it very slowly. They would have to wait such a long time for their own wall to break if they wanted to pivot. Nobody close to the corner. Disengage. Debating switch with the dash. Another deep smoke. Nade pull. So almost lined up so slightly here. A lot of damage done. Safe with the movement. There's a heal. โอ้ม็อกมาแล้วเมื่อกี้ขอแก้ตัวครับม็อกบอกขอแก้ตัวไอ้เฮีย Putting on an absolute show. อุ้ย At work. บอกว่าถ้าม็อกใช้เวลาถ้าม็อกใจเย็นๆนะเมื่อกี้ม็อกชนะแน่บุมมั่นใจ น่าจะแบบ3 แบบ3 Have to get gifted. A few kills at the beginning, I think, to even make this doable. Spikes in the middle of nowhere. 20 seconds, you got to save. There's just no chance. There's no chance whatsoever. And I feel for Nats because he keeps getting left in these kind of situations. But man, what a round by Smoggy. He's going to pick up the op towards the end and save it. I don't know whether give it back to Kankan. I mean, Smoggy's Vandal ทำไมแตงโมมันอยู่ทุกที่เลยวะตั้งแต่ดูเทคมีเอาแฮชแท็กแตงโม eats was everywhere sublime there. And I คือ feel อะไร like เกิดอะไรขึ้น occasionally แตง a โมใหม่ different ก็ player on EDG is going to give you มั a นเป็น round กระแส like อยู่ that หรือ every เปล่า now มัน and เลยแบบ then. ว่าขึ้นมา It's not always Kankan. It's not always Smoggy. It was right around here. I was getting ready to big up Team Liquid and how important it was that they won that previous round, and then suddenly, Bye-bye. แต่สำหรับกูเฉ Smoggy ย pulls out something like this. Team Liquid actually look really shaky on their attack side currently. Their defense side loved the ideas that they had, but there were some big mistakes that ended it with a 6-6 half. Here, they just kind of look a bit lost. They're blocking themselves off from going for rotates. They've taken A heaven control and then blocked off vents a few times. Didn't like the wall in that round either, because it stops them from threatening a pivot back into A. Where the hell is that landing? Top section of mid. ๆหยกเดือดกว่า With the knives, a flash. That's a bit of coordination. It looks off, doesn't it? ไอ้นี่อยากให้มึงแสดงความคิด Maybe เดี๋ยว this ได้ is แฮช because แท็ก Liquid บูม haven't played in a while, ไม่ but ได้แดกกูหรอกแฮชแท็กอ่ะ it's looking a bit dodgy. Haranir clears. There really is no sound cues. I mean, Safe's still walking up on the angle, but guess what? เฮีย Receives the target. And his individual level has been anything but. He's been immaculate today. You can hand this gun back as well if they do want to give the operator. Going to sit himself in a 4 position though. This is very much on the fly calling by Team Liquid right now. It's a pivot. Omen ult. Red Guard's going to be TPing over towards A. It looks like that's where they want to take it. And they leave Safe in this forward advanced position to see if he can catch these timings. And he does just that. ไอ้เฮียเซฟเสกวินว่ะเอาเฮ้ย Absolutely ripping off heads. The rest of his team is going to be methodical now the way they pick apart this site. Left up to Chichu. ยังไงจิ๊กโชว์1-4 Take the time. โชว์เลย Dropping, walking, jumping around the corner with the shorty. Still watched on heaven. Almost there. Well, the โอ้ swings a little bit ทำมิ่ง delayed. ดีแล้วถ้าได้2เมื่อกี้สวยเลย ถ้าได้แนทกับตัวข้างบนนะ Another player งาม lifting หยด on เลย 1vx to try and steal around เซฟ the ครับ way. เซฟโอเวเตอร์ Another spot where you really should just be saving the operator. So apart from a really strange team flash in male, the actual macro idea again is good from Liquid. They ห้องเต้วาโลทีละพงลงเป็นยิงเต้ตาลประหารไพ่เต้ส่งตาลยิงเต้ชงตาลดื่ม which allows the players coming out of vents a อะ free ไร entry อ่ะ into a heaven. And that's normally a difficult position to push because it's a straight up 50-50. You don't เต้ know which way ส่ง to look. ตาลยิงเต้ชงตาลดื่ม Team Liquid have got good ideas. They're like game plan and macro ideas are good. เต้ Just ตาล sometimes ประ they หา get a ร bit ไพ่ wobbly in the execution. เฮียเต้ตาลตัวตลกปะนี่2ตัวนี้ The more rounds that Liquid can come up with where Safe is just put in a position to entry for them, I think the more success they'll have. He's got a hot hand today. I would lean into it. Yeah. Form is reaching new heights really as well. Some of the stuff he was pulling off, but เต้ตาลต้นพ่อมึงสิ would love a chance to ไอ้ close ยี่ this นี่มั่ว round นะ 2-0 for their first match here of the playoffs in the top 8. Nice easy path that they can take ไอ้ยี่นี่มั่วนะ into the tournament. This is but different here. this is different.
So aggressive orb usage. Heavy group up here, just try and set up. ช่วงนี้แตงโมมาแรงเหรอเฮียแล้วมึงลืมคนนั้นได้ไงวะ พี่เต้อะพี่เต้อะ พี่เต้เอ็กเซนอะ Well, I think the orb is เดี๋ยวแม่ง going เจ to อ be กับ used ก to ระ set บะ it ไอ้ back สั up ต on ว์ the angle, so it can go up and down as Shishu wills it, as Kankan wills it. นี่ไงเฮียคังเดินมาเอา Not so far back. I mean, he has the unfortunate reality as well of meeting that op scope. Yeah. Okay, so he doesn't decide to play that situation aggressively. He's worried about it. Res comes through as well. Everybody on Liquid grouped up around A here, so they still have this orb not being used. Yeah, never paranoia for Remain. Flash again, dodged out. Does not hit the shot though. Dash forwards, cuts it through. TPing right up into the. เฮ้ยแล้วโอเมนเนียนเลยไม่มีใครรู้ว่าโอเมนอยู่ข้างบน Hey, health though. อ่ะ Taking a ไม่ ton มี of ใครรู้ damage and well, the tail end as well just gets spotted. ยังหาอยู่ยังหาอยู่ โอเมนอยู่ไหนเพื่อน This man is just constantly ยังหาโอเมนอยู่นะกูดูแล้ว try and clutch it up in a 1v4. It's just unwinnable spots, isn't it? No wonder Nat is at a press conference saying ยังหาอยู่เนี่ยปวดหัวดูดิระแวงโอเมนกันใหญ่ so often. If his team isn't เว้ย succeeding, เน็ตมันไม่ค่อยเฉิด his เลยว่ะ job as the lurker is to give Redgar alternate options in the ตำ round. แหน่งไซเฟอร์ไหม So if Liquid try and go for an A hit, but they keep a few players alive, it doesn't quite work. They can return back. อันนี้ ใช่ Nats got it safe. But when บัดดี้ the ที่มัน rest ได้ of แชมป์ Liquid ป่ะ go for an all-out piece, บัดดี้เนี้ย we just end up ตอนที่มัน watching ได้แชมป์มันคือบัดดี้ไหนวะ Nat's playing his own 1v4, 1v5 every round. ใช่ใช่ไหม This map in particular, I would love somebody to count up the seconds of like kind of เฮีย time แม่งโค when ตรเท่เลย nobody's ว่ะ doing anything. สี่ I บัด just ดี้ had แม่ง that ไป because กับ for สี่ some ปืน reason อี it ก feels like โอ้โห even the beginning of the attack side defaults are เฮีย really แนทมึง slow. เอาเรื่องอยู่นี่ว่า Good gaming, and that, it feels like Team Liquid are saving like every other round. Well, at least one player's saving. In terms ฟ็อก of ก็มี economy, เหรอ actually, that was a little disastrous one, right? Because Fog four มัน players still die. อ๋อไอ้ฟ็อกตอน X10 ป่ะ He finds that opening op pick. กวยพาแบก Getting res, but still, ไอ้โลนแบก forces all of Team Liquid to group up in that area, and his combination with the pull and the wall going up and that showstopper completely shuts down what Liquid were going for. Still a back คนอื่น and เดิน forth งาน game. มันเดินเล่น And you know, EDG said that their attack side was the dangerous one, but they only know that from แล้วทำไม playing Sprint. ตอนเฟิร์ส I feel like มีถ้วยตอนเฟิร์สไทยอ่ะ the last เฮี time ย we played มี this map was like 3 months ถ้วยอั ago คนี and with a ศาสตร์ totally different comp. เป็นคริสตัลอย่างแพง Playing this, you know, quite a lot in เป็น Sprint. แสนมั้งอันเนี้ย Maybe that's one of the reasons why the น่ะ other Chinese teams didn't want to เป็น play แสนนะ Sprint. นี่ But เป็นแสนนะ in ครับ terms of match experience, อื they ม have สลักชื่อด้วยเฮีย zip nada. เป็นแสนนะเป็นแสนนะคิดตั้นจากไลออด It's actually been the defense side where they're getting more value, and part of the reason is Kankan's been able to generate that economy advantage and get his operator ไอ้ online. เฮียนิวปาทิ้งไปแล้วมั้งกูดูท He รง just couldn't do very much on Haven. Team Liquid were finding ways of navigating around the off. Here, they're struggling a bit more to do that. Even though he's on the raise. แชมป์หลอกเด็กโอ้ Still getting away with it. This match as well, we've kind of briefly touched on it towards the beginning, but really is an important test for a team like Liquid. EMEA's first seed. It's weird to talk about them being tested, but แผ่นอะคริลิก200ได้มั้ง I โอ้ think ย a lot ที่ of นี่ people ปาก want to ดี see some level of really เฮี consistent ย highs, you know, to show that this is a team that is serious about taking 200 ไอ้ titles. สัตว์เอ้ย Can make deep runs like that. หยาดเหงื่อที่กูซ้อมทุกวี่ทุกวัน This is one of the ได้ rare แผ่นอะ rounds คริลิก that EDG 200 are fighting for mid. Just 4 in mid. Gonna be meeting them, aren't they? Safe. Here's the U. โอ้แล้วไม่ได้ด้วย Line it up, and โอ้ to cover. แมป A second between 3ชาว them, โชว์ timing double spray down and getting caught with a flash in his face. And it just all goes wrong for him. เฮ้ยกูอยากดูพี่หนุ่มว่ะ Entire round อยากดูพี่หนุ่มว่ะ on a เอาน้องหยกมาออกรายการอะ of whether or not you take กู that ว่าได้ right. มันว่ะ And it has just brought everything all over the place. I mean, Yampi has the spike and he's making a play like this, by the way. Yeah. Looking up the stairs. If he died, he would have dropped the spike down. Another lurk kill Yep. over towards A-Ram. There's one for that. As he falls. B main. Red Guard พี่หนุ่มกัญชัย spotted อะ out. He with the dog. ไม่ใช่หนุ่มกะลาไอ้สัตว์ Red เอาเฮ้ย Guard is one. แล้วทำไมเหลืออีกเอ้า In here, lovely. อะไรอ่ะ Played that quite nicely. They've taken a 2v4 into a 2v2. เหี้ยโยนแบบ3ทิ้งโยนแบบ3ทิ้งแล้วไงมึง So much more winnable. Nobody's got 2 HP. Flash over the top. That was a push through into CT. It's Kang Kang who wants to take the fight. แล้ว1-1 Down to a wall. เลดก้าแข่ง Versus Kang แล้ววาร์ปเลดก้าแข่ง Still a boombot, plenty of tools, 8 bullets เฮ้ย left for มี Red ของ Guard. ค้างๆมึงใช้บูมบอดดิ For บูมบอดอะ to get the เก็บไม่ต้อง information. It means he just was not favored. To
close one, closer perhaps than it should have been, as EDG almost let a 4v2 slip through their fingers. But that's them getting up to map point. 12 on the board for EDG. Team Liquid can't get a read on how this defense is being played. Because I actually really love the way that EDG are throwing in some differences. We criticize them quite a bit for not throwing in different ไอ้เหี้ยมีใครนับไหมว่าไอ้คังพ่นสีไปแล้วกี่ครั้งในรายการนี้ open almost every round, hard anchoring on A with their Viper Shishu, and then that round they just decide randomly to have 4 in mid. บอกเลยเมื่อย That makes it extraordinarily difficult to tell what they're doing when they run such vastly different defensive setups. This is going to be the finisher for map number 2. Viper's Pit blocks off an avenue. A deep dash though, saved. Not wasting time. Smoggy meets him. The jet diff in action. Dash active. Doesn't need to use the node. Won't be anybody else following that one up. Safe's been their savior, but he falls first. Who else on Team Liquid has got what it takes to dig them out of this hole and avoid Lotus? It's going to have to take such a massive step up. But it's looking prime for the taking. And a re-clearance. Calls wasn't even set up with you. สเปรย์คมๆไลน์อัพไป And the spacing's not there. Beam down, 2 ช่วง players นี้ forward ระหว่าง just พักต้อง like ทำอะไร that. Left ก็ up ต้องอัป top. เดตข่าวสารบ้านเมืองสิวะ Nancy once more. มีอะไรปะช่วงนี้ Players left alone in this scenario. ขอมันๆ To extend the play here. Bit of spam through the wall, catching the ankle of Smoggy, but he's still alive, still healthy, watching for it. They know where Nats is. Here's the Seekers, here's the Knives, why not? And of course it ends like this. Nats in an unwinnable 1v5. Because of course it does. It feels like every round on the attack side came down to a situation like this. And the rest of Liquid can only watch in silence, realizing that they've let this one completely slip away. 27 seconds. ITV คืออะไรหรอเซิร์ชในไหนครับ ITV ITV They give a lot of space towards mid here, but they've all split up. yeah, They're offering it to split up, but EDG again quietly confident in these kind of spots. They just have to be. The old tap on the spike, forcing the fight out. Maybe getting baited out. ITV มันรายละเอียดเยอะไปบูไม่เข้าใจหรอก Shut down EDG. They find their footing on map number 2. What a time. แต่ว่าขอดูดิแชท เรื่องอะไรคนตีกันอะไรอ่ะมึงไปดูที่โหดกระแสก่อนกระแสล่าสุดใช่ไหมโหดกระแส Util expended. 50 seconds remaining. They've dragged Team Liquid over towards C and B. Kang potentially could start to make some more moves on this side of the map. Door starting to open. ไม่ดูไฮไลท์สีสัตว์ They've got the duelists so far away from each other. Absolute opposite sides of the map. Still with the dash, looking in. There's 30 seconds left in this round. He hears the footsteps, and there we go. Strikes back, Dash to disengage with the rest of his team now pushing forwards. They have the A site in theory, and they've still got that backstab of Smoggy, but Smoggy does need to get a move on. There's a flood attempt in here. Nade a little bit too deep. Nobody actually pushes forwards to avoid this. Dropping down. มันต้องเป็นไปทางเขาเรียกว่าอะไรวะมันต้องเป็นวิธีการที่ถูกต้องซึ่งก้าวไกลเขาก็เอาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายเฮ้ยโอ้ So the piss around for Team Liquid, a little bit all over the place once more, but par for the course. Well, I really like the way that EDG played that in terms of, they're actually fighting early round for map control. They instantly took a portion of the map, which is something that's been very much lacking on their defaults for the first couple on Haven and Split. Unfortunately, I think their big mistake was just leaving Smoggy way too far away from the play, because Team Liquid went for a faster retake, and he had no impact. I mean, he just came back in and took a ghost shot and died. Liquid, though, were left scrambling in the mid-round as to where EDG were going, and I think those lurks could find them some decent value. It's something definitely that Team Liquid are going to have to adapt to. A lot of these agents, a lot of these players... เชื่อว่าเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยแม่งก็จะมีอยู่เรื่อยๆอยู่ทุกๆสมัยแน่นอนมีไปยาวๆแม่งตั้งแต่ฮอร์โมน1แล้วปะที่ตอนนั้นแม่งมาพีคๆหน่อยอะที่พีทพัชระเขาแสดงเป็นใครสักคนหนึ่งที่เขาใส่ชุดไปเวทไปอะ
mid. Sight set on this one here with the wall up. Hello. เฮ้ยอย่าติดเล่นอย่าเพิ่งติดเล่นโฟกัสก่อนครั้ง In the moment. So who are they giving the orbs to? Looks like nobody. So Somebody must have. you just. I can't with this guy. Well, can't with this guy. He's gritted. No. Look over. He's just smiling at himself. No, nobody gets another on board. And Kankang's gone for the same kind of push he went again. อุ้ยคม How's he เหี้ย winning ปื the น duel กากไอ้สัตว์ safe with the classic? Well, still Chuchu and Kang Kang have to try and do it. 30 seconds though. They are just being picked to pieces. Okay. Team Liquid look like they want to be faster on the map, similar to their split defense, where they were very happy to just stack players based on information that EDG are giving them. Kang is going to pull out the operator instantly in round 3. Oh my god. I mean, Saving for it. yeah. Well, all the money expended. And EDG, they've been liking to play these slow rounds, so I think that makes ชุด some นักเรียน level of เยอะ sense. จะตาย It's แล้ว gonna แต่ kind คน of มอง stop ว่ะ him from เฮ้ย being as quick on his A lurks, though. Then again, I think he's conditioned Liquid to be aware of those fast lurks already. First couple of rounds, he's been pushing stairs every time. ตอนไอ้นิกเรียนไอ้นิกแก้ผ้าไปเรียนอะเสรีจัดอะเพื่อนกู Play it down. He's automatically backing away. ดูดิโตมาทุกวันนี้เป็นไง บาดจัด They're completely giving up A. Yeah. This is pretty standard, though, for Team Liquid. They're going to have Soulcast. Soulcast is given a lot of responsibility on this defense. His job is to try and gather information over towards A and then call for the rotates. Team Liquid like to play retake A a ton. But they've improved on this map dramatically. คังสไนแง้มครับ Starting to ว่าไงเจอไหม And here we แล้ว go. กลางเดินมาเลี้ยว That's how they gain map control that isn't just แล้วถ้าทิ้งเลสก้าไว้แค่นี้นะ จังหวะโยกแดก อย่ายิงนั่นไง อย่างนี้จังหวะโยกมี Pushed up. อย่างนี้จังหวะโยกมีได้เสียและคังไปนะ ไปแล้วหนึ่ง There it is. They've ไปแล้วสอง strikes right over สุด the ท้ายที่กระดูก wire, อะเพื่อน watching both angles. อะไรนะเพื่อน Great Ay, idea to son throw in the Tama. mix. ไอผิด ความรุนแรงมันไม่มีใครถูกต้องอยู่แล้วเพื่อน Standing satchel close. Inside, that's going to be the boombot also. เป็นการวิวาทไป จะดูไม่จบดิใครใส่ก่อนอะ His one. He's done his job there, Ê, to be ê, honest. thằng Hàn á. Before ถ้า we- ทำร้ายร่างกายเป็นฝั่งนั้นใส่ก่อนคน EDG don't know which areas of the map แต่ is ถ้า safe. เรื่องปากเสียงก็ Could be ทั้ง players คู่ coming แหละ from the breakable door, could be flanking the รอด front เละเลย door. เนี่ย Have you played this? มันลอกกันเละ Someone's got to go huge. ก็อย่างที่ทนายบอกถ้าทุกคนใจเย็นหรือวิธีที่ถูกต้องก็คือแบบคุยกันด้วยเหตุผลก็จะไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น แล้วจะตามหาได้ด้วยว่าใครผิดใครถูก เช่นเขาบอกว่าให้ลูกบ้านน่ะร้องเรียนไปที่สำนักงานก็จบแล้ว พนักงานก็โดนทำโทษ Trying to take a good fight through the smoke now. This one's going to be fading. Satchel, double face. Howdong's there. Ooh. Reactions. เห่า 48 health. โอ้ย Putting it down. Redgar. เหี้ยเห่า Could be feeling this time pressure. เห่าแน่ Takes it all the way มาเห่าแน่เฮียไม่เห่าอย่างเดียววันนี้มากัด Team. That is EDG. ตายไป They สี่ salvage it. Pick up the pieces of whatever was left in that Đột round, and they win Ui. it out with such a Mà huge là player heo. disadvantage. แชทบางคนใช้สมองแทนอวัยวะเพศ Where's เอ้า he อายุธ pulled that out from? อะไร The double up มึง on นี่ the smoke was a great ชุด idea นักเลงก็ for บ่ง both บอก these เขายัง players. เป็นไมเนอร์ But กัน for อยู่ him to เอาแต่ instantly flick up and get ไอ้ this เหี้ย kill พอดมาแล้วนี่ก็ทักอยู่ at เล the ย top of ropes, the เล่น reaction มุ on ก the คา Hamdi ชุด is ลอง sublime ให้ and คุณ wins ไป it พูด for แบบ the นั้น team กับคน really. ในครอบครัวตัวเองไหมคิดบ้าง Was บาง it เรื่อง Safe อ่ะ that โอ๊ย was baiting โอ้โห Howdong earlier? อย่าไปสนใจเลยไอ้พวกคาชุดอ่ะ เห็นไหมนะพี่ฆ่าหมด Alright อ่ะ right now. อย่าไปสนใจเลยฮะ On that ข้ามครับ performance. ข้าม ข้าม จริง Nats has picked up an Odin. ไม่ให้ครับ พี่เห็น ไม่ นะ Liquid pressuring A แต่ early พี่ก็ to ไม่ get ได้ Red ออก Dot ความคิด posted เห็น up on มัน top of ไร้ Rubble, ค่า hoping EDG ถ้าไปให้ค่าพวกมัน will พวกมัน see ช here อบ when Nats can spam the spike พูด plant. ไปมันก็ไม่เข้า So many different angles where the ไม่เข้า Odin's พวก on เนี้ย this map. It's something Fine. the Fnatic have really driven home. พี่อ่านไปที่ไหน within อะ the พวกนั้นอะ EMEA, and you're seeing other teams copy it like Liquid. Dealing with Redgar here though is EDG's game plan. They พวกดัก probably ดาน need นะ the เหี้ย Trailblazers ต้องให้ for กู this. มาจัดการอ่ะ อะไร Just wanted out. They have been clearing. Give me life. This time pushing up with Kang Kang. Has to use the dash. ขอบคุณที่จัดงานว่ะ This is disrespect by Kang Kang. ขอบคุณที่จัดงานเลยว่ะอย่างเงี้ย Bouncing around like ให้ Tiger กูมา Man จัด into การใน that พวกที่ shot. โง่ดักดานไอ้เหี้ย Prowler. ไอ้เหี้ยตอนนั้นแชมป์ไม่ใช่กูอยากจะโพสต์อยู่ตอนนั้น ไม่รู้ชนะใครไอ้เหี้ยกูโดนตีนเลยแหละเดี๋ยวโดนตีนไอ้เหี้ย The angle here. ตอนนั้นแรปอิทนาวแม่งมากับตอนที่เราชนะทัวร์นาเมนต์พอดีไอ้เหี้ยอยากโพสต์ชิบหายแต่น่าจะโดน Seekers its way through.
Satchel down, one of them chasing as well. A couple of the players here to be if they want to try and pivot into this. There's 3 players stacked up from Liquid. They should be ready to receive this. And there it is. Angles there from Yampi. Spike down. On high from the heaven position. He's already taken care of the 2 players at the extremity. Chichu, just the Guardian. G2 A little bit too much to overcome. Yampi's barking into the mic at the end. You can see Soulcast chuckling about it too. It's Yampi that closes the round, but it's Redgar that does more than he's expected to. Team Liquid are expected to be able to contain this B pivot when it happens. They have 3 players there. Just so happens Yampi is the player โค้ดตอนนี้ก็ทัน that ends up collecting the whole. But Redgar being able to kill Kankan and then let's go. เฮ้ยไปไหนอุ้ยเฮ้ยยังเหมือนเดิมเฮ้ยไอ้เคียแม่งหนักขึ้นแล้ววะแม่งหนักขึ้นเรื่อยๆวะ อุ้ย แม่งหนักขึ้นเรื่อยๆวะไอ้ตัวนี้ Good on the stage. Yeah, Redgar being able to get 2 from that position though is a game changer. He was doing it in the finals against Fnatic too. On this map as well, which was, I believe, the only map in which Team Liquid ended up losing in that grand finals in the EMEA. And even that, a very close one. Positions pushed back. And it usually feels like the attackers as well should be quite favored. I mean, you wait out the early dump of utility at the beginning that Team Liquid used to get Redgar in that spot, in that position. But beyond that as well, he's alone. Quite easy. He is alone. Like, it should be in theory quite nice to, or quite easy to pick him off there. But the fact that he gets just 2 is insane. Just a little bit disjointed there from EDG. I mean, Kankan was taking the peak out of his smoke alone. Absolutely. It was the paranoia that broke them up. And while the rest of Edward Gaming decided to back off, Kankan went forwards. That can be the issue, let's say, with having a player that's that confident and aggressive. Now, talk about confidence. He's brought down to 200 here to get full armor because they know that they can play for the Blade Storm. So he's looking to try and get like a hero Blade Storm online this round. Just needs an available orb. Which is going to be this one. ไหนๆก็อยู่เยอะละ That's it. ขอเป็น Box made out of paper. ตัวแทนเลยวันที่ 22 นะฮะ Though, he realized that it was being วันที่ played for 22 his คิดว่า all the way พี่ to mid, บัต like แล้วก็พี่เอ๋ยนะฮะน่าจะไม่อยู่ น่าจะไม่อยู่ Dash forwards, ต้อง right ไป click ถ่าย to the งาน face. ที่ Yampi, he's no more. He's handed ศูน over ย์ a ประชุม rifle. There's a peak นะครับ timing. Clean movement. วันที่ Satchel 22 pushing เกี่ยวกับ them งาน back, Land setting Ascension up ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นแหละ but they do back away evenly. วันเดียววันที่ 22 วันเดียวครับ Good time for a ยุทธก็เลย Kankan ต้องมา round. สตรีมแทน ใช่เดี๋ยวยุทธสตรีม Pull out when your team needs it. เจอกันเว้ย Still don't have control of heaven. as I was ต้อง saying ทำหน้าที่ prior. แล้ววะ ต้องทำหน้าที่ต้องทำหน้าที่ละ Broken, though. It's the amount of places that somebody could come from, so that's just really scared that somebody could have been pushed inside of the zone smoke. And yeah, well, he's fearful of man. Lurks on ถึ lurks. งเวลายึดการตรงกลางครับ Almost the exact same situation as the first Thrifty round that they won on Haven so long ago in map 1. ไอยุทธสตรีมเอาเวียนให้ดูเหรอ ไม่เอายุทธจะเอาทอม ทอมมาว่าทอมมามึงได้ดูซุปเปอร์ทอมไม่มีซุปเปอร์บัสแต่มีซุปเปอร์ทอมครับ Enemy remaining. Nasty round. ไอ้ครั้งนี้มันน่าจะเหนื่อยเพราะแหกปากนั่นแหละ Need chances like that to try and bring it even. Only trailing the 1 round, but we are in map 3. We've gone the distance here. แบบ3เลยเหรอ Matches of the ไม่มีใครยอมใครเลยไง There's a lot on the line. EDG. เอา22 ไม่มีแข่ง Imagine how good เอา they สวยดิ feel อย่างงั้นพอ with ดี เอา เลย goals ไอ้ prior. เย้ยมาแต่สตรีมไอ้เหี้ย โอ้เสียดายว่ายุทธเพื่อน อ้า Ace first. เฮ้ยอย่างงี้ยุทธก็ไม่ได้สตรีมมาดิ แย่เลย โอ้ยโอ้ยอู้ Okay. เชี่ยคางมาแล้วเฮ้ยคางมันมาตลอดแหละ It's an aim และเช็คจัดโอ้ routine. เฮ้ยคาง How to clear เฮ้ย โบ เนี่ยเช็คได้ไงอ่ะ holding เฮ้ย ไอ้เหี้ย not messing Oh! all the way straight back into the side. เอ้ย Side for all is for him. Oh! He's เป็น fine พ่อ up. มึงเหรอ Was a half. เอ้ยยืนมันยืนแล้ว Stand up. มันยืนแล้ววู้ฮู้ Love you. ยูฮู้ ผมซื้อให้ใคร เฮ้ยแนทชอบเอ้าแนทชอบแนทยิ้ม เจอส่งจุ๊บไปไอ้เหี้ยจุ๊บเสน่ห์ ยิ้มหวานเลยดิยิ้มหวานเลย แนทชอบ It's not going to go in his all-time What the greatest hell? ace เหี้ยหัวทุกตัวไอ้สัตว์คัง ไม่ได้เก่งแค่ทนายเหรอ เอ้ยชอบไอ้นี่ชอบไอ้นี่ชอบเหมือนกัน ไอ้
ไอเลสก้าก็ชอบเหมือนกัน Engage in a แน่เอ้ยได้อยู่เลสก้าดีครับดีไอเลสก้ารู้เลยว่าไอ้เหี้ยนี่ยืนแน่ชัวร์แม่งรู้เลยแม่งดูมาเหี้ย แม่งยืนรอเลย แม่งยืนแน่เหี้ยแม่งมองรอเลยเหี้ย Usually you would see people spamming it from A lobby at the start of the round to stop Liquid. อย่าแม่งยืนแน่เอ้ยม็อกกี้ยืนเหมือนกันนะมึงก็ยืนเหมือนกันนะ They're expecting Nats to pit วิเนตลงแรงจัด Always really ตามด้วยบูมบอท trying to vacate. ตามด้วยแง้มไปเปิดคมคัง Let's เฮ้ย go. เฮ้ย Boombot เฮ้ย right คัง it's all over the place, man. Everything's being used and he is hiding. Nats is in this stationary inside the orb, but EDG are running over these players. No one can anchor it. Damage being done still, so Castle is hitting the spray down. Closer placement, just slightly off. Can't claim the other kill. It's up to Redgar. พี่ไก่ยังไง And it's a split situation again. I don't think Redguard's got any chance of being able to win this, and he should be saving, I think. A hero rifle in the next round. เล่นที่มือเจ็บที่คอ Team Liquid to keep online. He might go for it anyway because it looks like he's heading over here, but ผมจะต้องเซฟนะ I just don't think มา it's แล้ว the มา right แล้ว ถ้าไกลขนาดนี้ There's no real reason to even try suppressing the EDG Not here. economy. เฮ้ยกูว่านะเสียงมันเบาแปลก It's ๆกูไปลดไว้แน่เลย It's นั่นไง And that's off the back of the Thrifty that Kang wins. It just flips that economic momentum. ค้างไม่โคตรมันเลยว่ะ Take a look at this though. ครั้งแม่งเล่นมันจริง See how aware they Mang are of the entertain. different plays that Team Liquid can ขอบ go คุณ for. ครับปานิธิ I thought Nats was going to be the ขอบคุณ playmaker 19เดือน I love the way that he plays Vital เอ้ย on this map. He throws his orb in an อยากให้มัน unconventional เจอโบส spot. เตอร์ I ว่ะ haven't กู seen ว่า too แม่ง many teams running it. ได้เรื่องว่ะ It's right on that default kind of ไอ้โบสเต้นโชว์ position. And it's ไอ้ such คาง a เต้น great ตาม spot. You can sometimes try and play inside of it. You can use it to block sight lines to get out. You can actually play somebody in from waterfall to backstab a C hit. เดี๋ยว And of course, Nats สวั with สดี his ครับ ult น้อง again might have been a ครับ game ผม changer สวัส there, ดี but ครับ perhaps just getting a little overwhelmed. Certainly, that was a more explosive site exec than we've seen from EDG in a long time. Yeah. It's a good time to change that pace. Because we've had two ใจเย็นนี่น้องเลียวไง as well that Ơi, points, Liao. you know, I think it'd just be putting people to sleep. Which is bizarre to say with the caliber of teams that we've got, but here we go. In the beginning. We're getting a half by here for Team Liquid. The money is not exactly good. It's Redgo's held onto the rifle as well that was saved. He's pushed up towards the mound. I would have liked to see him drop เนี่ย that ขังแม่ง into ยิง Safe, ทุก but ตา I จ do ริงนะเว้ย suppose that Safe has a มันยังไม่มี showstopper. ตาไหนเลยที่มันแบบว่าไม่ยิงอะเพอร์ฟอร์แมนซ์แม่งเยี่ยมจริง มาตรฐานสูง มีแค่ยิงแบบว่านิดนึงไม่เยอะ Be across. A main just being cleared out. Makes sense that EDG would want to play this round slowly. You're anticipating some kind of trap or aggression from Liquid. It's their only Ơi. real way of ไอ้เหี้ย24 ชั่วโมง ไอ้เหี้ยกดไป3สโมกเลยอะตรงเนี้ยหมดละหมดเนี้ยหมดละ Spike หมดจริง to, หมดแล้วทำไงต่ออะไม่มีสโมกละ แม่งต่อเรื่อยๆเลย Một lát. For a bit of a pivot, but I think a great game plan in this round would be for Ủa, nobody tao to nghĩ just với rip là the nó cút Seekers nàn. at about 45 Mày nghe em seconds lạ. and follow wherever the Seekers don't go. เฮ้ยไม่แง้มว่ะ That ไป way ที่ you อื่น avoid the stack. Rip it in a spot, break the breakable door. เฮ้ย เฮ้ย อ๋ เขา อ มี นี่ของคังอันนี้ของคังอันนี้ของฝั่งคังกูรู้ว่ามันมีอีกไอ้สัตว์มีอีกแฮกแล้วไอ้เหี้ย you choose to go into. Straight up close. Here's a lockdown. It's going to be used to try and put a Die. stop to โอ้โหเหี้ย tomfoolery. It will clear out a lot of the B side. They're sticking User Plant. joined your channel. Yeah, and โอ้ still แล้ว get ของ out. เยอะด้วยดิไอ้เหี้ยนี่หมายังมีอยู่เลย Yeah. เอามีติดีกว่า Change here, but flooding right back in. It's Team Liquid as well. This flank that's occurring. Oh, here, oh, oh, sticking it oh, down. Dash. Oi! Oh, it's เหี้ยจำปี They're defusing. It's just being stopped. เอาเสร็จแล้ว Nothing to stop it. It's all over the place, John. What is this round? Chaos. The diffuse stuck Fuck, they're all fine. throughout the middle of that. The เอ้า pin กู goes ต้อง up เหวอ as อันไหนวะ well. เนี่ยเหวอจำปีหรือเหวอที่แก้แล้ว จำปี What เหี้ย เหวอจำปีนะ ไอ้แก้แล้วไม่เท่าไหร่หรอก I need like แต่จำปีเนี่ย Okay. ไอ้เหี้ยจำปีเอาเยอะจัดเลยว่ะ So let's break that down a little bit. Yampi uses lockdown, which allows the whole of Liquid to get into B, Jumpaเลย and อะ they บอกให้ instantly get onto the diffuse. You're looking at EDG like, okay, who has the post plant ดูจำ utility? But there's no nanoswarms here. The nade has already been แล้ว used. เลือดไม่ลดเลย ไม่มีใครยุ่งกับมันเลย Spam it. ผมมัน4เลยเหรอ Spam โอ้ wasn't โห coming เหี้ย through from B ใช้ได้ lane. หลาย There's a 4 pit in นะ their ใช้เยอะ face. ใช้เยอะ Yeah, man. I mean, And Liquid steal it away. it's like a Valorant trailer. It's just there's so much เอา going แดก on นะ at อย่างเงี้ย once. โอ๊ย Ults ripped อะไรอะ off, whatever. ควันในควัน 4 to 4. โอ้โห โอ้ยตกตรงนี้เลยเพื่อน โอ้โห โอ้โห มีไฟมาอีก โอ้โห ไอ้เหี้ยไปยังไงอ่ะ So, ไอ้เหี้ยมีไฟมาอีก see how this one plays out once more. The Orb is แต่คังก็จะเอาให้ได้คังมันก็ดื้อพอสมควรนะ คัง hoping to take the op angle. โอ้ยาก ยาก อุ้ย Wanted อุ้ย นั่นไง any sort of kill, yes, คังมันเอาให้ indeed. ได้ Jiggler อยากเห็นไง movement. ไอ้เหี้ยคังมันเอาให้ได้จริงๆเว้ย เฮีย
อยากเห็น And give Kang Kang those opportunities. เฮ้ยโอ้โหปลาแรงเกินเพื่อน Cage missed there. ปิดอะไรมั้ยล่ะเฮ้ย อุ้ย Deep Net. there, Kang Kang. He's gone. That was from range for the Phantom. นี่แม่งปัดคลังเลยเหรอเกินไปแนท It's a bit of a twist in the round. Smoggy's double blast pack showstopper มัน should ต้อง be able to clear so much มันมี space ความ on คิด his ที่อยาก back. จะเปลี่ยนโลกไงเพื่อน Nats is just holding the snake bite to stop it from. แล้วไม่โดนพิษเลยครับผิวบ็อกกี้ก็เรียกว่าขาไม่ถึงพื้น Towards it. They don't actually have a smoke towards the back of the side. Ying! Finally, it does go up. It's a little bit เพราะว่า deep ชีวิต though. ไม่ใช่การ Like เก่ง it from ตึม Smoggy, holds onto that ult as long as possible to let Howdong get the plant down. แต่กิจขัด It's him flying again. Still 4 versus 4. It's planted for mound control. 4 ต่อ 4 And yet, อุ้ยได้ยินเสียงน้ำนะ No one playing mound. ปาดไหม Yeah, they ได้ยิน would've แล้วก็ been ปาด able เลย to- เด้อ Okay, นี่ไงล่ะ come down to the gun duels. ไม่ยอม Wide ปาด face, wide เหี้ย swing by Safe. He's traded. Brought down, but they've already swarmed onto theเอา side here. It's แล้ว Liquid to win out these gunfights. His gun duels. A flash อุ๊ย repeat 1 on 1 right through the cage. เอ้า You just don't อุ๊ยแนทไม่รู้เหรอวะ anticipate it. เอ้ากูมันยิงเพื่อนไปแล้วนะ ทำไมแนทมองไกลจังอะ huge play. It's nobody that gets that trade kill onto Safe too. And then the flash. just แต่เพื่อนมันตายห่าแล้วนะ ตรงนั้นอะ excellent เลก้า structured ไม่ retake. ให้เลก้าเลยเกียร์สิอยากเห็น You're watching that play out. It's just อ๋ so good อ for ไม่ Team รู้ Liquid. It definitely. All together, โดน flooding แฟด in, เต็มตาย making sure that they hold the crossfires, winning the Let me duels see out. a The trades are instantaneous, but Nobody had one shot at that. yeah, เจลิวกิดเหรอ goes for the pop flash play for your own cage. This has knocked Team Liquid down on เอาแล้วชาวโชว์6-4 situation that EDG find ที่ themselves 1 in. EU แล้วเนี่ย ไอ้เชี่ยไม่เท่าไหร่นี่ว่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแชมป์นะ หนูหนึ่งจีนเว้ย So Red Guy is going to play the forward angle here with a bulldog. อย่าคังว่ะแฟนขับเป็นล้าน Team Liquid have anticipated this pivot over towards C. Safe Soulcas there to meet them. แม่งของจริงว่ะครั้งอะ Soulcas has no utility and only a sheriff. So no opportunity for C's nade combos or anything like that. มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนโลกเลยวะ เพราะว่าชีวิตไม่ใช่แค่เสี่ยงโชคตายหนึ่ง Bit of clearance now towards B. แดชฉีกเป้านะต้องแดชฉีกเป้านะ Yampi would ถ้า love แดชฉีกเป้าคือตายเลย to walk through Ui. the choke point. ไม่ไปว่ะ Lure going, but instead, no, it's going over towards C. Or is ไอ้ it? คางบอกกลับไหมเพื่อน EDG do not like what they just saw. มันดูรกว่ะ There ตรงเนี้ was ย too much defensive นั่นแห utility ละ being thrown. แล้วไม่มีควัน Instantly right into ไม่มีควัน Yampi. แล้ว Or แต่ก็ไปอยู่ดี and or is it still? Yeah, well, spotted Ooh. out. Here's Soulcas though, เชี่ย Sheriff. กลับมายิงต้องหัวแตก Anything else off this one? Just the one kill, but Kang Kang brought down is a good one. Here's an ult being used. Night Yeah, Force scanning Ui. through. A fight to be taken. Flooding all the way in. Grouped up entirely. Satchel over the เอ้า top. ตาย GG โดนสแปม spamming. It's an ult drop down. เลยรู้ as well. ตำแหน่งหมดแล้วครับ Howdong สบายมาก towards main. Post plan positioning is quite nice. There. แต่ Soulcas may be regretting มันได้ยินเสียงไวเปอร์แน่เลยว่ะ This now doesn't really Viper feel rotate. winnable. They needed to bank on following that fade เอ้ามันไม่รู้เหรอวะ instantly. เฮ้ย เฮ้ยแนทดูความ Clean กู up. ว่ามัน2 รอบแล้วนะแนท Hey. GG alive. Just pushes ไอ้ right เหี้ยปื through นอะไรดีคอยเหรอ as well to take the fight to them. So 6-4. Excellent ก็ hard ยิงอยู่ตรงเนี้ย and they have เล่นไล่เป้าเชียร์อยู่ เอ้ยเลียวไม่เอานะ their เล็ง slow เล็ง game style แต่หัน is มายิง เสียง ซ้า มันดังเหร ย อวะ perfectly for them here on Lotus. ยุนไม่เข้า It ใจ is เหรอวะ by nature a slightly Hey. slower map. You have to respect the defenders at the การ start, เคลียร์เป้า but then you're เฮ้ย offered a lot of map control, and Có thể it nói just nghe. seems to suit Howdong very เหี้ย well. ที่อะไรปืนโผล่ It's ไอ้ an สัตว์โดนยิง unorthodox ข้างขนาดนั้นอะ composition. เป้า Of course, if you only watch Master ไอ้เหี้ย Studio, you เปิด haven't seen เปิด Paper มุม X ซะขนาด pull it นั้น out just yet. And maybe ถ้า they รู้ would ว่าตรงนี้แล้ว with มึง something. เคลียร์มึงไล่เป้าเปิดมุมตรงที่รู้อะนะ EDG is showing you how the double duelist can work. ไอเลียว ไอ้แนทมันทำคุยอะไร เอ วะ อต้องอย่างนี้ Struggling to hold on. ต้องอย่างนี้ Just ต้องอย่างนี้ being Yeah. unfamiliar with their Tôngอย่างนี้ opponent in map 2, map ไอ้สัตว์ 3 seems to เปลี่ really ยน be สี an แทบไม่ issue. ทัน ไอ้เหี้ย By Safe. นี่ไงสัตว์จับ Trusting บอ in ด the ทั้งบอด satchels ทั้ง to push them ปัน back. ทั้งอะไรไม่ เอ้า รู้ ม็อกกี้ตาย He's going to be going down Oi. there. Ui. Fight Ui. taken. Ui. Soulcas, it's up to him to hold back this onslaught. Does well to just get the 2 and get out of his life as well. So EG. Slow it down once more. Reaching the minute point. 2 rounds มีความ left คิ in ดที่ this อยากจะ half. เปลี่ยนโลก นักแข่งตกรอบทะเลาะกับโค้ชสอบตกอุ้ย The old อุ้ย Actually going to be great for them at this โช point. ว์โชว์ No opportunities to โชว์มาก Oh, here we go. Gives Howdong some info. พี่ยุทธเคลียร์มันเด้ เชี่ย Could Yampi be? Bit of a เสา fake โชว์เสาโชว์เสาโชว์ โอ้วะ back broken. Notice somebody's into เคลียร์มันดิ tree and มึงก็เคลียร์ดิ There, แม่งเคลีย one ร์ took double phase. They were trying to punish this op angle. แล้วมึงไม่เอาไอ้เลียว แล้วมึงไม่เปิดอ่ะ Kill trade. In fact, Uh. a bit of fear just creeping into it. It's now a 2 versus 2. Spike not picked up. ปล่อย 25 ไปพี่เด็ก seconds. รุ่นใหม่กำลัง Hold โต on.
เออ It was the one player. ไปเว้ย Towards main, has a smoke to replenish, but he doesn't wait for it to เหี้ย blossom. ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม Gabby takes a โอ้ fight ย just เป็นเบะ before ปา that. ก But this is the number 1 seed from EMEA อะไร fight ทำเป็นเบะปากนี่อะไร for survival right now in the match. ปัญญาอ่อนเดียวปัญญาอ่อน อุ้ยแชมป์มา แชมป์ Not a แชมป์มา disaster นะ for them, อ่ะวันนี้แชมป์ but แรกและแชมป์ right สุดท้าย now, อุ้ย pushing ไอ้เหี้ยไม่ได้ This สัก is not แชมป์ like Map อุ้ย where it was เฉาโชว์ pretty เฉาโชว์ clear Liquid felt like they were mostly in control. Those Yeah. big hero plays, ถ้ามึงไม่มี Thrifty's กู coming มึง out. ก็ไม่มีวันนี้หรอก Liquid อุ้ย โอ้ย มีดิ ถ้าไม่ชนะ Really? ไม่ถ้าไม่ชนะ Got ชาร์เปอ their ร์ให้ hands มึง full จะ dealing จุด with ยืน what ตรงนี้ EDG ไหม are throwing at them. เอาดิ เหี้ย Is there a chance that Cinderella run is going to continue? เฮ้ยใส่อารมณ์ทำไมเลี้ยว เฮ้ยใจเย็นดิ Another one today. ใส่อารมณ์ทำไมเลี้ยวเฮ้ย beating Loud. รอกันเละเลยว่ะ Princess in the castle, I don't หลัง know. ไม้เราก็คุยกันดีใช่ปะล่ะ ใช่ใช่คุยเลยไอ้ I เหี้ย think the rest of them will อ๋อเราเล่น เละ especially for อย่าง Liquid นี้เละ and Loud. ไอ้เหี้ยแค้นหรือเปล่าวะไอ้เลี้ยวมึงแค้นเหรอ ไม่แค้นพี่ ไม่แค้นนะยินดีนะยินดีนะเป็นยินดีนะ ยินดีนะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยว Red card with ส the นับ off. กันหน่อยไปสนับกันหน่อย was mentioning it. Will we see it in play? What we do for the final round of the defensive half? Get out of my way. He will have his hands full though if he tries to take that. อุ้ย duel เชี่ย against แข้งแข้ง Nice. แข้ง แข้งหยิบมีด Hold up. ต้องมีศพนะต้องมีศพ สวยหลบ วิเนียน Gotta say, I don't เอเชีย quite มันบอกเอ understand เชีย behind the red card. แล้วแทงเลยละกันเอเชีย Some of the previous games. คางแดกนะ เปิดจุดอย่างนี้คางแดดแน่ Avoided. กูบอกเลยถ้ามันเปิดจุดคางแดดแน่โอ้โห คางแดดนั่นไง Dash Not here yet. for Kang. กูว่าแล้วพวกเปิดจุดอะเสร็จคางแน่ Again, he meets his match, but it's an เชี่ยแม่ง instantaneous แม่งรวบเลยเปิดจุดอะ it's going to be. เป็นเดียวก็แดนเหมือนกันเนี่ยแต่มีไม่โดน ที่ขวา อุ้ย เหี้ยไม่กูหลัง อุ้ย ตาย แล้วไปต่อ Goes pushing already. Oi! Aggressive. ตำแหน่งดีจัดยังไงก็ได้หนึ่ง This is insane. He's doubled up. แข้ง Off the duelist แล้ว play, เพื่อนเบส just ให้ playing close here towards heaven. โอ้ยหัวไหล่ Crouch peek, but you just give him a glimpse, a glimmer. Ui, The cái đền. slightest of angles. Redgar does Ui, get cái some đột back, mèo. He's just launching himself right into the smoke, jumping Oh, forward. yeah. Redgar Ui, makes the play smoke. wide, a swing wide, a เอ้ย fake หมด all that, and 75 เอ้า hits จี his จี And so 75, 2-1 that's where we find ourselves, Josh. เอา I mean, what was map 1? 6-6, map 2 was Yeah, 6-6, I believe, on Yeah. Lucius Point. I mean, this is EDG with an edge, with an advantage against EVA's number 1 seed. And so many of these rounds, Kang working things like this. About you. Nobody popped the seekers Hey, man. from so far away that Yampi does Lick no, not lick no, expect hey, the lick duelists no. to be pushed up like this. Yeah, Hey. with a pistol under their belt. Yeah. Anything is possible. เหี้ยตัด Team ขั้น Liquid จัด themselves trying โคตรดีมากเนี้ย too. It's not just about Lotus. แล้วติดแท็บ Prowler's good for แท็บ that. ไอ้แนทพัง Trying to take out some of these เรียบร้อย Towards the back, ตามบุ nobody. กไง เอ้าแท็บไอ้แนทไหนไอ้แนทอยู่ฝั่งนู้น Safe to the corner. Nate's doing a bit of damage. เอาแล้วไม่ That เช็ค is a weird way to peek that. Soulcast all the way. เอ้าแล้วไม่มอง Way safe is เอ here. อ All the way in the air with the right clicks. Kang brings down. Safe. The dash มา is ตั้ง there แต่ still. แพทแรกยุทธเคยดูบ้างไหม Idea อุ้ย of post plant setup as แพ well. ทแรก Nobody's อ่ะ really playing this one. ว่าไง Gliding วะ past อ่าน with แพ the ทแรก frenzy. Just spamming away. Util has been pulled out, but everybody's playing through main as a reflank attempt as well. Redgar is in that connector, pushing forwards. Ships in the night, Rudy smokes. Redgar is spotted. แล้วเหลือเห่า Arnong's left. พี่เห่า 47 อุ้ย health. Paranoia. เห่าอย่างเดียวไม่ Makes กัด life ดูแล้ว a อย่างงี้ misery. How do you play this? เรียบร้อย No chance in hell, not with that crossfire setup that they had. So Liquid getting the pistol, Josh. It's an important one, and it could set them on a bit of a lead. The desk were asking Safe to step up. And on the attack side, that's really where I feel like Ui. both sides of Haven. เฉาโชว์เฉาโชว์ Being able to entry in the previous two matches that we've seen, แค่รู้ว่าเฉาโชว์ Safe พอ was excellent. He does it here. He delivers them two really crucial kills that open the doorway for Team Liquid. EDG couldn't particularly respond. You've got to imagine that EDG เฉา are โชว์ gonna เฉาโชว์ be เฉา picking โชว์ up เลยว่า เฉา the operator pretty heavily. เฮ้ยบ้านใหม่ เฮ้ย Defense. เหี้ยเปลี่ยนบ้านอี He's ก going to แล้ว be rotating around. Bangkok thought about picking up a sheriff in this round, but he goes for the shorty instead. Just keep an eye on that guy's Oh, economy God. because it's going to indicate when things เอ็มไม่เกี่ยว might นะอัน start to นี้ get slightly เอ็ม more มัน difficult ตัว for ยุ Liquid. ตัวโยงไง This round should be ตัว a ปลุก little ตัว bit ปั่น of a เว้ย EDG just trying to spot out as well where the hit might land. See if they can over rotate. Stop it in its tracks. เฮ้ยมัน They เกา are หัว currently เลยอะ stacked up over คิวจัด towards C. A little tap of the spike there from Redgar, seeing if there was a trap play. ของพลัง to เพื่อน pop. ค้าง Very อีกแล้ว common that teams run those. I'm talking about this round being a bit of a gimme. ที่รับมาซี Obviously, นี่แน่น may ๆเลย not นะ be. We've seen EDG แต่ว่าเราไป come out A with some ridiculous stuff.
I think a lot of the EMEA fans may have been แพะ considering มี2 รหัสเหรอ as well. เหี้ย There's been anything เอาตัวจริงมาชง It's about, you know, that รหัส second ไก่ half มา split. ตบอย่างนี้เหรอ Tendrils of doubt, Yeah. perhaps. Oh, yeah, เลือดเย็นมาก Hold. like I said, a lot of the common narratives swirling around Liquid that they still have something to prove, which is bizarre considering that a number แล้ว of ทำไม teams บอม going บี out of โล่ง the จัง But Không I, mới I, hiện con. I think I would agree with it too. It's not like they ไม่เห็นหรอกกล้องอยู่มิด throughout the regular season. And I'mเป็นไง still not เป็นไง sure เป็นไง about them watching this เรียบ game. ร้อย I'm loving some of the stuff that they do, but we've seen some weird moments too. We may not have our answer even. เฉาโชว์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 ครับเฉาโชว์ เฉาโชว์เฉาโชว์ เฉาโชว์ครับ They're dealing with the threats here. ทุกคนจะสงบ Like you said, Oi. should be a clean one. Easy win. ไหล่เกือบโยก เรียบร้อยว่ะ Too low here. He'd love to go down to the spike, but yeah, not get, he's given a kill. I mean, he takes out Soul Gas. I'll take that one. Interesting. มัน Alright, ก็มีบ้าง 7-7. ปะปนกันไปครับ Evened up, and as we said, the map มัน does จะหา strong ตลอดกันไม่ได้หรอก backside of Team Liquid with this double controller เดี๋ยวมัน as well. ปวดไส้ติ่ง Trouble for นาวี่กับลิ EDG ควิด what เป็น they're ช่วย gonna กัน be วะ running into is if they do try and get, you know, an ไม่ช่วยกันหรอก offline on the defensive side, Yeah. they want to try and คนละ lean ที into มไหม that Kang. The double controller they've got เอ้ย is ช่วยกูว่ามัน very น่าจะให้ good ข้อ at มูล trying to deal with that. I mean, you cut off the angles in many, many ways. สองแฝด So เออ Soul ว่ะ Pass เพราะ is มัน gonna ปราบ be นา using วี his มานี่หว่า horns into positions that เอ้า are very high up, ให้ข้อมูลไปให้ปรับตัว far เอง away from the normal crosshair placement of an operator player. So unless you're having somebody break those horns for you constantly, it's กูว่า going มัน to ช่วย be กันว่ะ tough. Same kind of flow to this round. And we get Vale. Howdong เหี้ย posted up on มัน top จะเอา of ทั้งพี่ Rubble. ทั้งน้องเลยเหรอคัง This เก่งไป causes Team Liquid to more actively go แม่งโดนใน into คัง map เชือด control. A little quicker with their map control than we saw from EDG. Here. ทำไมแนทมีหนวด มันน่าจะชอบ Similar threat to deal with. มันน่าจะเห็นไอ้ตาลสตรีมบ่อยมั้งช่วงนี้ Clearance into mid as well. I think there might be some danger for Yampi while เฮ้ย this ขอบ hit คุณ also ครับ starts โฮ to ป come อุ้ย through. อุ้ย Yeah, สมองสมองสมอง chasing สมอง away. ดูไป Smoggy อู้สมองเล่นฉลาดจัด ที่ยังดู ทำให้เด้งแล้วปัดไปยิง That's an excellent entry, and that's how you want to be taking fights sometimes on the raise. จัมปี้ And มันหลุดหรือเปล่าตอน now เนี้ย it looks like they're heading back into Howdong. วิไลอัพแน I ท thought they just end up committing C อุ้ there. ย The Prowlers are so เหี้ย good ฉาว with โชว์ the ตรงไหน grabs. วะน่ะ เฉาโชว์เฉาโชว์ There's a horn. That's Look a at lineup Howdong for Rubble. Yeah, Howdong lineup có will land. They also have a horn that's quite nice to clear a อย่า lot of ไล this น์อัพโคตร Prowler. เฟี้ยว เฮ้ยอย่าเพิ่งโยกเฮ้ย I feel like there's a lot of presence towards What a me. ไปไหน เรียบร้อย They clear of Howdong. มั่วละ Sets them back up to pop này into C. ผิดแดนตรงไหน Now วะ it's เหี้ย not like they were trying to get แม่ rid ต of กตรงไอ้นี่ไง ตรงที่มันชอบมาเล่นกันข้างหน้า They don't have to worry about snake bites. In theory, ขอบคุณครับ Symmetry easy December unless there's a ขอบคุณ stack. ครับ ที่เคลียร์เลย ขอบคุณ Score ครับ completely mitigates it. Beautiful round from Rhaegar and potentially ไม่เป็นไรครับ save ตั้งใจ the others รีเทค attempts to call those mid โอ้ rounds. ตายหนึ่ง That's so ตาย nice. สอง Coverage is there as well. Into the smoke. มองบูมบอดอยู่ He's just staring at เอา the หมด smoke. เลยแล้วโดนโบนัสลาว As the smoke fades away. โอ้ไปหลงโยกอะดิ Together. And this is a bonus round for Liquid. ไปหลงโยกครับ ไม่ได้ถือทนายไง We may well ได้ look ปะวะ back at this match, in fact, and think of this as being the round that turned it for Liquid. Because this is going to rip the economy so heavily in Team Liquid's favor. หนีเถอะ And หนี set เถอะหนีเถอะ themselves up. อย่างน้อยก็เป็นฮีโร่บาย Being เอ้ย down ฮีโร่เว้ย 5-7 at the เรา half หน้า and กระ being บอก the เนี้ย team in control. ไม่ต้องบายหรอก Well in control. ไป Play this round, but โอเค น่าจะตาย ภาพนี้ holding and Lord. watching, not a chance. Don't hack. Rhaegar going to be able to find himself an upgrade. So the lead is gained here for Team Liquid เดินเล่นๆไปเลย by one, but แว่นดิ ไอ้ ไอ้ กล้า กล้าไอ้ Normally when เหี้ you ย see these Yeah. cypher comps played, I say normally, in the very rare instances where you see these cypher comps played on Lotus, I'm thinking back to the Paper Exports that I've watched and then playing in Pacific. 13 ละ Let's They go do very nerdy Let's fucking go setups โหดว่ะ EDG where มิสเตอร์เพน there isn't too much on the other 13 teams เดือน usually to deal with it. The way that Team Liquid, the way that Fnatic, the way that the top teams in EMEA อุ้ยถามเอาแล้ว tend to play this is with the Prowlers. And the Prowlers are so good at นี่ไอ้นั่น clearing ไม่ได้ those มา shields. นะไอ้วานิตี้อ่ะไอ้นั่นก็ตัวแส So บเหมือ that's นกัน going to put a huge amount of pressure on Shishu going up in a match against his ตัว hero แสบหมายถึง Nats to have ลุกขึ้น any ยืนอะ level of impact on this defense side. this arena is really ไอ้นี่ starting มันหลอด to เหร feel อวะ like a bit of a pressure cooker. Every map, teams are being pushed. But here, map 3, Cider, admittedly not an elimination game, you know. เมื่อกี้กูเห็นรูปไอ้แนทหัวโล้น Get a bit of a breather, a bit of a break as we head into that top 8, but really the competition just gets hotter and hotter. Teams
better and better. EDG forced to now make some adjustments and adaptations. One of the things that you were talking about, the Cypher trips and the kill trips, they get cleared by the Prowlers, Josh. You see teams do is they just run it a bit further back. The common pathing of where a Prowler might land, they just use it essentially for kill trips when teams try to scale into the second level of a site or wherever else. เอาละ Look at what Chichu's got working with. ชนะเราดีป่ะ Both those cages, but it's โมเมนต์ต้อยเปลี่ยนเลย this round because เป็นตั้มเพชร it's just a full eco. That's the value of Team Liquid's attack side calling. เฮ้ยแล้วคังมาปืนนี้เลยเหรอ กูคิดไว้แล้ว Look how good the snake bites and the Viper utility are though on this map. คิดว่าอะไรวะ Here, the orb's down. Let's watch. He's got him. He did get that. คิดอะไรเพลินไปหน่อยไหม คิดอะไรเผื่อคิดอะไรเผื่อไปนิดนึง อยู่ๆก็หลุดมา Ended up happening. So, all it takes is a few more openings, and suddenly we're looking at a different turn of events. Jump spot on either side. Camera up top as well. จะปวดคออ่ะเนี่ยถ้ายิงกล้องอ่ะ They've got a season 8 duo. ก็มายิงไง They would usually ไม่ have รู้เนี่ย snake bites. ไม่มีทางรู้เลย It is difficult to hard anchor. Oh yeah, that nade Don't is alert. fantastic. Bounce against the wall just in case Chichu was playing there. Nobody pushing through the smoke trying to make something of it. He's removed. Yeah, that's an amazing nade. They can hear either the cam or had some indicator of it. I don't know how EDG are going to hold on to C. Just in theory, this composition looks so weak at being able to handle that area. They've got cam for contact, but unless they stack players over there, they're going to need info very early on in order to do that effectively. There's no snake bites, no no way. มึงอย่างโง่มึงอย่างโง่ Normally เดี๋ยว gonna กู use ตบ to keep people out. Perhaps putting an operator over on that line is going to be helpful. Seems like a good solve. Yeah, it could be. But again, if you're gonna op down towards C, you ออฟมาแล้ว need ว่ะ to be able to break เหี้ยต้อง Solcas's ถึงมือ hold, คัง and he's got 3 or 4 different positions that you can throw it. A couple that stick into walls that are really annoying. One or คัง two หยิบ that ไม้ box. ตายมาละ เฮียแล้วคอนโทรล A เลยครับ Here we go now. Potentially a เอาไปก่อน play หนึ่งมืด forwards towards the choke point. You see the paranoid. That's going to be sent flying. That's intended to actually. อุ้ยโดดไม่ถึงโอ้โหถ้าโดดถึงแม่งตายแน่ ไปดิเพื่อน He was blinded up. Doesn't know where these players are currently operating at. That's one at the back. โอ้โหยิงนานจังอะ Expecting it, but a reset here. Nobody with the aim. Smoke drops right in time for Safe to take the clean fight. Meanwhile, Redgar up into spawn. I mean, Redgar's in one spawn, Kangkang's in the แค่ other. รอดเละ Chaos, แล้วแม่งรออยู่แล้ว anarchy in the round. โอ้ย Insane, and คั it's นมา watchful by หายละ Soulcast, of course. Oh, Jack goes เรียบ for ร้อย it. Jumps GG around, Safe shuts him down. You're asking Safe to step up. 3-2 Look at what he's delivered for them so far in this 1 half. Exactly when his team needs it. He's just muscling his way through. ยิงนานเกินไอ้เหี้ยนั่นน่ะสมอง Pressure, the responsibility on his shoulders because he wants to go for this. He really does. There he is again. He ends up falling though. เริ่มง่ายว่ะ Oh, carrying the เริ่ Odin ม to ง่ายละ the next. That's 10-7 for Team Liquid. เกมนำไง It เอา feels อย่างนี้แหละ like, again, Josh, that's ฝั่งนู้นต้อง you know, when หา you talk หา about it ทำอะไร all the สัก way อย่าง when ต้องวินนี้แหละเราต้องชนะปืนพกเลยแหละ winning off that macro มาแน่ all the bonus. The economy is flourishing for Liquid. They have all the momentum behind them now. It's a team that's really playing indicative, I think, of โอ้โห what we're seeing เหี้ย in เซฟ 2 here. EMEA's first. Yeah, this attack side, you're really seeing แม่ one. นชิบหายไอ้เหี้ย Trophy lifters. แม่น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  Last time they won a trophy in EMEA, it was a different roster, but Yampi and Soulcast were both still there. They ended up placing 4th in the tournament. They've done it before as well when they เฮีย won LCQ and placed deep โอ้ into โหแล้วโนบอ tournaments. ดี้โดนเหี้ยอะไรมันอะตายห่าละ Forgetting about most อ๋อ recently. โดนพิษ Pardon? EMEA as well. ไม่ตาย Right. Yeah. But we've yet อู to แต่ see ได้ where A they're ลึก gonna อยู่นะ place in terms of that ถ้า global ไปต่อนี่ลึก follow-up. ลึกเลยอะ Performance. แต่ไม่ได้ไปละ That's what's eluded Liquid, to be honest. This roster, something คัง different with อ้าว Safe ไม่ as ใช่ well. สม็อก The extra firepower. Everybody else is firing as well. This team is dangerous, you know. And that might seem a bit ตี strange. A to talk ไป about ดิ extra firepower when it was Scream at the helm of the previous one. He's an incredible aimer, but Safe's just so intelligent with his way of thinking about the game. Yeah. What's Redgar up to? I think he Going on suspects the that there's a cam on the Right, right, of so course. he's trying to spam it out. A sensible position for the camp, for sure. Yeah. โอ้ย Pose! นี่แหละ Pushing ต้องวินนี้แหละ forward. It's a bit of a bait and switch. I think Redgar was Wait! trying to make that see โอ้ time. Here's the rocket. Safe
right in their face. One to respond. One in kind. Smoggy takes himself out. 3-2 ได้อยู่เว้ย Now Solcast, but วิแล้วไม่เอาออกด้วยแนท 3-2-1 double fade. มึงคิดว่ามึงเป็นใครอ่ะ Just disrespecting them. ไอ้เหี้ยติดติ๊กอยู่ไอ้เหี้ยแต่สู้ไม่กลัวเลย Flash through, doesn't connect, อ๋อ spam เด็กกล้าได้ down. Redgar, he claims it. Safe there again once more, making sure that none of these rounds slip ไม่รู้ได้เจอหรือเปล่า Team มั Liquid น are now 2 rounds away มันอยู่ from สาย being เดียว able กัน to เนี่ย advance ข้างบนเหมือนกัน play มัน against ต้องไขว้ปะ EDG ปกติแล้วอะ and knock EDG down a peg. จากสาย Not แล้ a ว single ดูอ่ะ defensive round has been won here by the double duelist composition. They just can't figure out a way of being able to deal with the slow, methodical map control. It's constant pressure coming out from Team Liquid. เดี๋ยวพ่นสเปรย์บ้าง It's what their composition thrives on. You're going to see an op head-to-head in this เนี่ย round. คิดว่า as we ถ้า take สมมติ things มันลงมาไม่ได้อยู่นี่มั้ง น่าจะไขว้ กูเจ็บมันน่ะ Round. เอาชิบหายแล้วแม่งเนียนตรงนั้น Love the timing from แล้วแม่ง Nats. เลื้อย Is lovely, but these walls surely they're going to be falling. แล้วเลื้อยเหมือนกันนะดิเลื้อยเจอเลื้อย Onto the angle. Hey. What is going on in mid while this is นี่ happening? ไงเต็มตัว เฮ้ เฮ้ยอบพังแล้วพัง ร้อย What's going on in mid? โดนคังครอบงัง Safe wants to take a มา fight แล้ว with it กลับมา though. แล้วครับ ไปแล้วแพ้ Gets his kill. B side. แป๊บเดียวแพ้แล้ว Cleans out. Hey. Spill's inevitable. Kang. ไม่ใช่ข้างจี Potentially get a kill, but everybody has to play out of it. Now trying to Kang, again my flip back God. into this. Okay, nobody. What is Smoke that? at least a flash at his feet. Player Nana swarms That's there not. though. Enough Ooh. delay. Surely time is not there for him. 42. impressive, right? เก็บสไนให้คังมีไหม Board, tackle to the defuse as well. Realizes it. Couldn't play it, and he's even going to go down to Oh. เหี้ย square. เอ้ย แพ้แล้ว This is sheer domination on this half for Liquid. Complete control, Josh. This is what แข่ง You've got Liquid up at the top. If you saw what they did in EMEA and were thinking, we need them to replicate that at a global event, this is their time. These are the moments, these are the ไอ halves เซฟแม่งเดือดดีป่ะ for them to be able to reproduce. It's just been excellent stuff. None of the fumbles, none of the wiggles that we saw from them earlier on in this match. All of the consistency. Safe has gone from being bottom of the scoreboard at the halftime to being right back up at the top. 20 kills in โอ้โห 20 แม่งตีแต่ rounds. บีไอ้เหี้ย That's all they need. Get over that finish line. Lock up this match. All Good the way luck. through. Already into B. Red guy is standing in a nano swarm. Nats has Yeah. fallen. เกือบตาย Really early. และเนียนเลย Red Gardo swinging forwards. Oh. Taking a fight and spam Yeah. through the box. It's that reclaimant of the B main control. Oh, Right wang here, but pao, nobody yeah. loses it. วางเป้าลำบากเพราะมันเป็นเนิน Every fight he's taking. He's popping off. So เฮ้ยหูทามมิ่ง oh, และคังเห็น He saw him, but still took his sight. คังรู้คังเห็น A moment still. Satchel through. The spike's been planted. There's a Wait. showstopper potential in play. Safe's got it. Now letting it loose. Rocket firing past. Not sure where that one landed. A bit of a reload as well. And reposition. Heยิง did นาน it. จุง Got the player advantage, but Safe is still นี่ไง alive. เหี้ยสม็อกกี้ปาดเข้าไป That's a shot. Finally ยังได้ around อยู่ the มั้ง board. On the defensive side here for EDG. Just in time. The first one that they've been able to put together in this entire half. And really it comes off the back of fighting. EDG's composition isn't good enough to just sit there slowly and absorb aggression. So they chose to push through the rotating door, C to B, fight it, force reactions out from Liquid, and see if they can Enemy remaining. basically thrive in the chaos. How much longer can they keep that up? เฮ้ย KFC Can they find those ไม่ใช่ times? บรรยากาศเนี่ย 4 in a row after only getting โต๊ะเหลืองๆ one so far. โอ้โหเหี้ยแล้วมันน่ากินลาวติดเนี่ย7โอ้ยทำไมมันจุกจังอะ See what they're How much? capable of. Satchel across the เรียกว่า board. จุก Clears out A main almost instantly. Kang เออ Kang ข้าว is คั่ว holding ไม่ได้ his แด eye ก off แล้วนะ angle, hoping เยอะหิว to วะ catch somebody lurking, but แม่งไม่มีช่วงให้กูพักเลย keep it up. ข้างมันโหดเลยวะเนี่ย Here. Smokes a หน้า prompt แตก for ว่ะ now. ถ้า Team ถ้า Liquid ข้าง just อยู่คนเดียวอะ take this A main control. Leaving Redgar pushed up deep into B main. He's going to be able to hit his เฮ้ยแม่ trailblazer. งงัดเลย Here. Not willing to slow it. Just a tad. The overall pace and expectations of this round. Okay. Jump spot. Redgar did call that
Could have been pushed through onto C. น่าจะตะโกนว่า EDG Trailblazer. Here's a horn. อ่านว่าอะไรจ่ายอยู่ Actually, จ่ายอยู่ clearing all of that, so จ่ายอยู่จ่ายอยู่จ่ายหุย Nats is in such a deep position. I wonder if he's got a pit prepped. Has Nats got some kind of Viper pit lineup that spills out into B here? EDG are just left reeling here. They have a really difficult grasp of what's going on. Doors opened up. เอา เปิดประตูให้คัง เปิดประตูให้คังแล้วคังเอา2แล้วคังเอา3เฮ้ย4 Here's the knives. Here's the dash. เหรอ And now it's Liquid ลวงหน้านิดหน่อย on their way into B. Get that plan down. และ4จริง He's โอ้ not messing around. He's feeling it. Fight taken. Nobody's still there. Scrambling with 12 seconds in the round. Redgar. Flash doesn't connect here. 10 seconds remaining. Spike out in the open. Drop to the pit. To Colosseum. จบ Redgar's a gladiator, but not enough time to get the plan down. It's a lost round เฮ้ยช็อต immediately. EDG. เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้เลยเท่าไหร่อ่ะ They get another one. Took everything out of Kang เอา Kang. แล้วแข่ง 5 opportunities slipped แข่ง down เริ่มมี to อารม 3 ณ์ for Team Liquid to close this out. เอาไว้3 ทีลาไว้ 30 seconds. Their match points. Not in a desperate โอ situation ทีอย่าง just นี้โอ yet. ทีละ อุ้ยขี้ขวาไกลจังอ่ะ What felt absolutely inevitable is now being contested just ไอ้ a เหี้ย tad. ขี้ขวาโคตรเวอร์ไอ้ Economy's สัตว์ still in a good spot for Team Liquid, but they're going to take a tactical timeout. Deep ที่โดน breaths, ได้ไงวะ bit of barking. See if you can get the energy back up and close this thing out. EDG have clearly made an adjustment here, and it seems to be to try and find the timings mid to late in the half. It's A a bit more reaction. loose, isn't it? Yeah. You know, the door opens up, somebody takes a peek. Kang Kang in that instance as well, getting his 2, but it I feel feels like those loose plays, though, how are they going to win every time? yeah, is it going to be consistent? That's the question, because I mean, you're going to have to pull out multiple rounds like that to try and knock at the door. Liquid might be there, to be honest. Getting very ahead of yourself. ยังไม่ผ่านลิควิดเลยเหี้ย ไปถึง EG แล้วเหรอ Job's not finished because เฮ้ยขอบคุณครับ it's Liquid still with no one more longer step to take. They ขอบคุณ locked ครับ up ผม this ทำให้สี series. แดงครับผมครับผม That's what the timeout's for now. Yeah, but it doesn't really feel like a big ว่าโดนราวนี้แหละ macro Don't have it all, overhaul with EDG with the way they're playing. It just feels a lot more individual focus, fights to be taken all over the place. ให้ไปตี B เหมือนเดิมอะมัน That's นัว what they're going to have to rely on. เป็นพกอะ At some point here, too, this pit is going to go down from Me Nats, too, and it's going to make things extremely difficult for EDG. เออว่ะ รวยเหี้ยคังก็ยิงเยอะอยู่ดีว่ะคังแม่งโหด Some ว่ะ chaos and anarchy in the map so far. Just wait until no one เอา can น see ก each นก other. ติด ตั้งใจตั้งใจ It's caught into the Don't tip. corner there. Not able to Bot. dead it. Here's a reclearance. Good back. Paranoia. Hey. Satchel เนี่ยพูดอะไรนะ top and across. เดโบ Really are keen to take these fights. You can feel it. I'm amazed that nobody Didn't only even took a ไม่ได้เล่นเลย fraction of เกมมัน damage เก่า there. แล้ว โหเอามาไม่ถึง10 วันเก่าหรอ ก็เออ Doesn't have any Got it. flashes available. His back Cái bữa này mà đâu ạ? picked up from Liquid. Jump spotting from on top of the boxes. And they are just waiting it Ôi, out. không khắp. Waiting it out. It looks like they have a bit of a Ayano utility Koji. combo. Soka. เฮ้ย อย่าหันหลังยิง Use it. เหี้ย No, just นัก brute รบที่ force, แท้จริง barreling นี่ through with the ห้ามมี weapons. บาดแผลนะ Large advantage ข้าง for หลัง them. อะ But they know that almost everybody is here. I mean, the snake bite even getting used tells them that Nats is เวลาจะ looking ถอยก็ up ให้ on เดิน A, ถอยหลัง and it's เอา going to allow Kang Kang to Moonwalk. move forwards. I like that EDG are clearly communicating things effectively. But it does put things down potentially into Kang Kang's hands. ลิเวอร์พูล70 ไปแล้ว Bit of presence into C. Jump spot. Good awareness. Kang Kang's going to be noted. อันนี้หลายรอบแล้วเหรอตัวนี้หลายรอบแล้วเหรอหรืออะไร Himself away. Doesn't want to give away his Some life. tickets But to yeah, the- it's going to อ๋อ be โดนจี้ 30 seconds. They're one of trying. the heroics. They're trying the same thing as they did on the bonus. Putting that fake re-clear over towards Rubble, pivoting to C. They're hoping that Shishu and nobody have เพื่อน left. มีเฟซบุ๊ก But มี here, ไม่เอา Here we สัก go. อย่าง Sending it flying. Ults committed into the cage. Nobody has to โอ้ hold down the line. โอ้ทีว่ะ Shishu beams down 2. The turret doing damage. Ade. He's still alive. Ade. Kicking out on. มาดิ Lays it down with a ไปไหนอะ level of spray. เซฟดีนอน But the Phantom, that's enough to just put a stop to this entirely. Team Liquid potentially overcooking it. 12 to 10. โอ้ EDG clawing their way potentially to OT. rather than saying Team Liquid cooked it, I think you've got to give credit to EDG in that situation, because the same kind of macro pathing Ooh, line worked up, yeah. incredibly well for Redgar in round 15. อันนี้คมนะ And then เอา here, the adjustment from EDG is to not believe the pressure coming towards Kang Kang. เอาแล้วไอ้คังสั่ง Don't over-rotate. You know what Team Liquid are capable of. I mean,
God, you lost 7 rounds อุ้ย to ไอ้ it. ที่เมื่อกี้มันทำคดีไปด้วยนี่หว่าที่ผมแบนไปอ่ะ ทำพอดีเลย Chances. มันเคยพิมพ์ว่าโดยที่แล้วมันพิมพ์ว่าถ้าพวกเซนเข้ารอบเอาขี้แล้วพ่นใส่หน้ากูได้เลย นั่น Liquid, obviously, the string of rounds. นี่แหละคนหนึ่งมึงโดนแบนยี่ขยะ โอ้ย The money to get the buy together at this point. Shishu used his มี cam เช็คประวัติด้วยเป็นไงเช็คความดีว่าจะได้โดนปลดไหมใช่ไหม ความดีก่อน เช็คความดีแต่สุดท้ายไม่ดีครับก็เลยยาวเลย ยิ่งขุดยิ่งแย่ Look at the Yeah. information that Cam is getting them. Everybody on EDG leaning over towards A and B. จะได้พาสซีฟจัด Literally not a soul on C. Typical util being used by Team Liquid. There's a snake bite overhead. You know that A main's clear. ยิ่งขุดยิ่งแย่ There's level to it. ตังเอาให้ Maybe going in a different direction. Seekers online though. So Am I- EDG going to be using those. เสียงฟิว Couple ต้องไม่ getting หาเลย caught วะ at the little door. And breaking it. ทำไมอ่ะ Break it, yeah. ไม่รู้ว่าพี่ เอ้าเอ็มยึดเป็นตัวตลกของเอ็มไปแล้วเหรอ This one, ไม่ใช่ slow round. ทำไมทำงั้นล่ะเอ็ม One in which the Cam has just stayed up the entire time. ไอ้เหี้ยตลกในวันที่กูเอาหา How the Cam gets Hey. broken. เราไม่เสียน้ำตา That อ่ะ being at ระวัง 40 เสียม seconds, ตานะไอ้เหี้ it's ย gonna draw people เสี away. ยน้ำไม่อื่นเด้อปะ Yampi's got the lockdown. How do they want to play this one? Nắm Door phô, was nắm broken phô, prior vậy á. from the Seekers. Here's a paranoia. No Odin. ไม่เช็คนะ ไม่ละเอียดนะ เอา Watch for เอาโอทีเราหน้าจนปะเนี่ย โจน John. Into the back. Vipers pick finally dropped here. เอาหน่อยเว้ยคัง There's going to be the convergence. 14 seconds left. The plan needs to be stuck, but every angle needs to be watched for. The plan is denied. That's as ใจเย็นคัง เฮ้ยคังเฮ้ยหลังคังเฮ้ยคังเฮ้ย Oh my goodness, and time has run far อุ้ย too แล้วคังพ่น short. สีก่อนด้วยเป็นไง We'd have to take โคตร so บ้า fast to kill all 3, and it can't be done. เฮ้ย ไอ้มึงต้องพ่นสีด้วย มันแลดูว่างเนอะ Attempts, 5 chances to close out this series has now just come down to 1. And now I think they're overcooked. เหี้ยคังมาจัด I mean, มัน that ตามมา round, แต่มันสู้อ่ะ they knew the Cam was there on C the entire time. Oh, andสู้ then ดิ they เอ็ม break it and decide to hit into A. To some degree, I เดี๋ยว like พ่น that. สี They รอ just didn't have enough ดูดิหันไป control พ่ over นสี towards the A พ่น side of สี the map. ก่อน They picked up the เพราะมันรู้ว่ามันชนะแล้วเว้ย way too 27 late, 'cause they มัน were รู้ว่ามันชนะแล้วมันเลยพ่นแน่เลย คือมันตายก็ไม่เป็นไรอะ Presumably. ทนเลย เจ็ด ก่อนนะ 27 เอ้ยเป็นหลงเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยมันเรียกเพื่อนเฮ้ยหันมาชนดิเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเรียกมึงขนาดนั้นนะมึงไม่หันมาชนอีกเหรอ ไม่อ่านเลยไอ้เหี้ย The string of rounds that both of these teams have put Hey, together yeah, in the how second dong. half is unbelievable. 7 in a row, ตามมาแพ้ then น้อยว่ะ 4 in a row to come back. And we're going into the last round of regulation, one way or another. ไอ้เหี้ยชนมันหน่อยเว้ยมันจะข้างไอ้สัตว์ไม่หันมาชน มือก็เมื่อยไอ้เหี้ย Brent, remind คอ me, ก็เจ็บ have ไอ้สัตว์ Edward Gaming played any overtimes in this หลัง event? ก็ปวดไอ้เหี้ย Have they played any overtimes at any global events before? 'Cause I can't งั้นไม่ใกล้ remember. นะเขาว่าพิการอะ ขนาดนั้นอะ ใกล้ละทำเยอะเกิน No strangers to that level of ปากหมายุด play when it gets to that เอ้า point. Not at all. And whereas I felt like Safe was absolutely dominating from rounds 13 to 19, แพ้แน่ไอ้เหี้ยแพ้แหละ Team Liquid came online. คังคงคัง Coming ควย out เล of ย the นะ pistol เฮ้ย round. ไอ้เกาดิเพื่อนเกาก่อนถ้างั้นเกาก่อน We haven't seen that Jangan same kawan, explosive Bailen. performance because I feel like Liquid are really trying to run fakes and push and pull rather than just setting Safe up to frag. And that's opened the door for Kankan and Smoggy. ข้างๆจะ you know, 30 แล้ว people, โค other ตรเดือด people on EDG to Dek have big gitu loh. performances because they're not just Nah, getting ini race main thrown kayu. into their face. เอาเอ็มติดตลกนะเดี๋ยวนี้ Gutsy call. ติดเต็มลายแล้ว อุ้ยโอ้โหแล้วเสียฟรีเลย Showstopper off the rip with the ไม่ฟรี paranoia. ได้ It's พื้นที่ clear all ดัน the เข้า way ไปเลย through here. Talk about gutsy Oh. call. I mean, Smoggy is just going for this one. It's a tight squeeze. นั่นแหละได้ A Straight to the middle of B. ได้ A Flying อยู่ kills. รู้ดิ Found Kang Kang. รู้ดิแล้วดันรวบ That's the spike. แล้วรวบแล้วได้สไปค์เอาเฮ้ย It needs to be reinforcements, and here it is. มาไปช่วยหน่อย Trying to ช่วย take ข้างหน่อย the chaos ช่วยข้างหน่อย all the way into CM Pace through with his life. Kang Kang ช่วยข้างหน่อย disengage once more. Tap on ช่วยห the น่อยดิ back. ควันดิ Connect. เออ It's down. เยี่ยมมันเลย Claim to it. It's a one-on-one. And they know that Chishu was over towards C. He was the player that killed Redgar. เอาถ้าแถบทำงานนี่รู้นะ He's Kẹp got thăm so ngàn lú ná. lucky that somebody could แต่ be อยู่ใกล้อยู่ stairs. ดีไม่เป็นไร He's gonna meet the trip. วิ่งแน่มันวิ่งแน่วิ่ง Doesn't Wing. slow him down enough. Wing. Soulcast will still วิ่ง have แล้ว it. วิ่งแล้วแล้ววางได้ยินเสียงวางวิ่งดิ It's 1v1. วิ่ง แพ้ได้ว่ะ วิ่ง The pressure on Wing both of bên these mày. players แพ้ is ได้เลยวะ insane. ไอ้เหี้ย วิรู้แล้วว่าอยู่ตรงนั้นมันได้แค่ทีเดียวเพื่อน Soulcast. กูไปชิโช
โชว์ไม่ไหว เฮ้ยโชว์ไปไหน ใจจัดเลยอ่ะ เฮ้ยโชว์ไปดี เฮ้ยโชว์ไปไหนวะไอ้เหี้ย โชว์โดนดีเดินดีอยู่ มันไม่รู้อยู่ตรงนั้น รู้เดี๋ยวมันเช็ค รู้ แน่ ได้ไง มันเช็คแน่ มันคือการคาดเดาไว้พี่ เช็คแน่แล้วที่นี่ไม่รู้ไง เวลามันบีบพอดีไม่เป็นไร ไม่มันถ้าบีบมันจะลงข้างล่างหรือเปล่า ลง วิอย่าลง สวยโชว์ นี่ไง ซ้าย โอ้ For a chance and opportunity. โอ้ Soka shuts it down. ไงล่ะไอ้เหี้ย 13 to 11 in a final.